to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal special pa alarga e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai, check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Kumpra awor i kuminsá paga na febrüari 2023 ku December Special ku Crown! Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. They have Takis Pringles? I don't believe you, I don't believe you, I don't believe you. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy y avocado cu su chili mais. Los te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ban selebrá e dia di fiesta aki rondonan ku alegria, kreando momentonan kontentu i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Cumpra awor y cuminsa paga na februari 2023 cu December Special cu Crown! Creando conexion. Bo sa a caba. Bo mesa cu Seitar cu ta on cu nos noticiero tambe awe. Ariba un djaweps, nos ta riba ocho di december ruman. Bo mesa preparando pa e dianan mas cerca di fin di aña pa nos celebra Pascu di nacemento Di Niño Hesus i tambe despues tambe un kambio di aña ku nos tur kier pa ta un bon aña pa tur hende. Un bon apetit si bo ta bai komo un bon probecho, gradisi Dios pa e kuminda i nos kier akorda bo mesora riba nos restaurantnan. Bai Red Fish un rato bai dal bo komir brother, bai kome bo kalko krioyo ku nan tin prepara pa bo, bai saboria bo filete piská, bo mochi piská, bo piská hent'é, bo krokèt di piská, bo sòpi di piská, tur kos ku tin ta ber ku piská. Mocho filet, nos tine pa bo. Bishita nos un rato, Red Fish ta keda riba Sasaki, nos ta habri. Nos number di telefon si bo ke yama hasi un pedido ta dos ocho sero, 66 66. Tambe mi ke rekorda bo riba Aroneis Food Express, e ta keda den Lifeng Supermarket. Nan tin kuminda pa nuebe 95, bo ta haya bo baki di kuminda bo hiba, pero ta bo dilanti nos a sak'é, pasobra abo ta bisa esei mi ke, esei mi ke, esei mi ke, I nan ta sak'é pa bo. Esei ta Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Tambe Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá y nos tin drive thru y restaurant tur ta habrí awor aki pa asina bo pasa saboreá un di e cumindanan di Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Si abo ta un amante di un fried rice, awel e ora no tin discusion ruman. Ta na Kowloon bo tin cu bay pa e miho fried rice di Aruba. Den cushina di Kowloon nan ta prepare pa bo. Si, bay bishita nan y si bo ke acompañe cu un kot small, bo ke acompañe cu un steak a la parrilla, bo ke acompañe of bo ke un nasi goreng special, of bo ke un, bo mesa, tur cos cu bo ke nan ta prepara pa bo, un cuminda chines, un roast chicken Chinese style. Of un pork chop Chinese style. Ah, un 207 ku ta un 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 seafood ku ta bon pa bo kome i den mes. Pasobra nan ta prepar'é riba un plate kayente bo dilanti, nan ta pone ku e ta huma, e ta bai alto ku ta hasa bo dilanti anto bo ta sabori'é. Esei ta na Kowloon brother. Bai sabori'é e binti trinta ta e kuminda ku mas hende ta pidi. Pasobra e ta un mix di karni, bo ta shrimp tambe den dje, ku un garlic sauce Pica, super sabroso e koe ta. Y ta un di cumindanan preferi di mi, di Patrick, etcetera, etcetera. Ke men, bai p'e, nan ta warda bo aya na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant tin su special tur dia. Nan ta habri, nan ta cera te cu anochi nuebe or, dies or, y nan ta warda bo awor aki cu nan special Aya na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Nan number di telefon ta dos ocho sero diesinku diesinku, dos ochenta diesinku diesinku. Awe ta djaweps, nan tin bo kuminda, tin menu bo dilanti nan. Pa asina abo por bai check bo kuminda i bai saborea bo special i e e e e menu ku tin tambe di un seafood masha sabroso mes. I un dje konan ku mi ta a gusta masha, lain bisa bo kinan ta. E mix seafood ku nan ta prepará pa bo òf tambe e aros mixto ku tambe ta masha sabroso mes. Esei ta aya na The Grand Fish, number di telefon dos ochenta diesinku diesinku. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Bo por pasa saboreá bo kòfi for di shete ora i mei di mainta. Amor Perfecto, un lugá masha cozy mes, masha nice pa bo sinta trankil, saboreá un desayuno. Saboreá bo kòfi, topa ku hendenan, kòmbersá un rato i saboreá un bon kòfi òf un te. Nos tin tambe awor mèrdia kuminda kayente, ya. Nos tin bo lunch pa bo, ya. Bo por salada tambe bo por haya, bo wrap. Tur esei nos por prepará pa bo na Eden Garden Coffee House ku ta habrí te ku seis or. I djadumingo tambe nos ta habrí pa bo bin kome ku famia. I si bo ke tene un reunion privá, nos tin un sekshon tambe apart. Pa asina bo tene bo reunion privá huntu ku bo hendenan mientras ku bo ta saboreá un kòfi, un desayuno, un lunch, etcetera, etcetera. Esei ta Eden Garden na Piedra Plat. Subway, Kome dushi, kome saludabel, eat fresh, eat healthy. Subway ta ei tur kaminda rònt di nos isla, ku nan wrap, nan sòp den diferente tipo di pan i tambe nan salada. Bishitá un di e Subwaynan awor aki rònt di nos isla. Café Amarili p'e cumindanan crioyo. Numero di telefon ta sinku ocho tres, uno ocho ocho nuebe, sinku ocho tres, diesocho ochenta i nuebe ta e numero di telefon di Café Amarili. Tambe mi ker acorda bo riba Marina Pirata cu ta habri seis or di atardi. Anto na Marina Pirata bo ta haya awor aki bo cumindanan sabroso of at seis or di atardi, seis or di atardi. Nan ta habri cu nan menu, ya, di seafood pa bo bin saborea. Ami ta gusta masha e filet di pisca cu e calco riba dje di un oyster sauce cu ta masha sabroso mes. E pan cu garlic cu siboyo cu nan ta pone riba bo mesa ta haci bo adictivo. Esey ta na Marina Pirata cu tambe ta sirbi Christmas dinner den e temporada aki. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Mi kier a bisa bo mesora cu awe ta bo chance di gana e jackpot di 51 mil florin y cu dos florin so bo por gan'é. Tambe e mini mega plus pa mañan ta 480 mil florin, 480 mil florin. Anto e jackpot di loto cinco a bira 190 mil florin. 190 mil florin. Ke men waba bo liña ta na awa, bo kòrda riba bo multi X ariba e katochi di Lucky Tree i katochi i bo ta multipliká bo premionan tambe asina aki. Esei ta Loteria di Aruba. Marichi Prente ta warda bo pasobra bo tin ku bai prent bo shirt urgente. Bai prent bo shirt pa e temporada aki, prent bo shirt purá. Bai prent bo shirt na Marichi Printing pasobra mañan tin wega di Argentina ku Hulanda. Argentina ku Hulanda. Bo mester tin bo shirt oraño of bo shirt blauw ku blanco di Argentina. Anto einan bo ta prente pa e team ku bo ke, un shirt nice, skibi Qatar 22, bai pa bo apoya bo team, pasobra segun e pronosticonan, tempo ya nan ta mira, ta e pulpo nan ta wak? Tempo ya? Awel, segun e, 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 awor ki ta un sirena nan a pone, segun e sirena, Argentina ta bai kas. Bo komprendé? Aha. Sí, pasobra e bayena patras ei ta bai yora. E bayena, tin un bayena atras. Ta manera di gaba hende. Bayena? Bo bo ta mi ta mi ta paga un balash di tapa kora pa bo si bo rei ta ken e bayena ta patras ei. Ta bai bringa ku bo. Ta bringa ku bo? Sí. Ok. E bayena patras aya, full patras den nos oficina, full patras. E ta bezig ta monitor, anto e ta skuchando nos, anto e ta bai rabia pasobra Argentina ta bai kas segun e pronostiko di e sirena. Tempu ya ta e pulpo, awor ta e sirena ta pronostika. Anto e ora pa bo sa mas o menos ku. E sirena ta pronostika ku Hulanda ta bai gana. Sí, sí. Ami tin hopi deseo pa Hulanda gana, pasobra mi ta fanátiko di Hulanda. Pero mi ta bisa bo den tur sinseridat si Argentina ta un ekipo ku aunke mi a bisa un par di amigo ayer anochi ku pa bo yega kuart final bo mester por skòp bala. Ke men tur hende ku ta den mundial ainda ta bon, si no, no tin nan. Pa suerte bo no ta yega unda bo ta. Ke men tur ekipo ta bon, pero e Argentina ta konosí meskos Brazil, ta ekiponan grandi ku ta biba pa futbòl. Ta hendenan ku ta invertí hopi sèn i hopi energia i tempu i strategia den nan futbòl. Nan ta hasié zomaar. Ke men ta gewoon e pais ta biba pa futbòl. Hulanda tambe ta bayendo bon. Nos ta kòrda Hulanda yega te final, pèrdè kontra Fransia mi kisa. Te final, pero e no a logra gana e mundial. E biaha aki Hulanda tin un team ku ta move bon, pero Argentina tambe tin un bon team. Ke men djabièrnè tardi nos por expect un bon wega. Esei bo por ta sigur di dje. Ta un kos bo mester ta klabá na bo televishon pa bo sigui e wega aki di serka. Asina mes. Mientras tanto mi kier a bisa bo tambe ku Hardcore Fitness Center ta warda bo pa bo hasi poko ehersisio, mashina na kantidat pa bo train i bira miembro di Hardcore. I tambe tene bo kurpa den kondishon, sera kurpa i hasi bo cardio etc. Pasobra e ta bon pa bo salud, sirkulashon di sanger. Kushina di Tuku, nan number di telefon ta 568 8566 si bo ke ainda reserva bo bo catering pa temporada di fin di aña. Nan ta warda bo pero nan tin nan special tambe awe. Nan tin nan special, ya, nan tin nan special na kushina di Tuku ku ta warda riba bo awor aki. Anto awe nan tin pa bo, skucha bon, broccoli steak, sabroso, ha, berdura ku steak asi den un saus, tremendo. Broccoli steak nan tin pa bo. Nan tin pork chop di forno, pork chop di forno, hopi dushi tambe pa bo saboreá. Nan tin lomito, lomito, ok, lomito tambe tin, ribs hasá, ribs hasá. Tambe bo tin frekedel, ya, e balchi piská, e frekedel, den sous krioyo, e grouper filet, den sous krioyo, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, garlic shrimp, tur esakinan tin pa bo, pi galiña hasá, saté di galiña, chicken wings. Nos ta warda bo awe, sinku seis ocho ocho sinku seis seis na Bubali pariba di Chen. Kore yega pa nos prepará bo kuminda pa bo, pa bo bai kuné. No lubidá. Tambe mi kier recorda bo riba Sha Wilson Moore. Sha Wilson Moore ta tend bo glas di auto. Ya bo sa, preto preto, bo Sha Wilson Moore ta cla pa tend bo glas di auto. Y asina, na momento cu nos tend bo glas di auto, bo ta wanta e calor pafó. E calor pafó, esey ta Sha Wilson Moore. Nos ta tend bo glas preto preto. Bo glas di oficina tambe nos por tend p'e dan Calor no bay paden, ya e airco ta fria miho y ta gasta menos coriente. Tambe nos adultonan mayor, nos ta duna nan descuento extra como adulto mayor. E respet cu nos ta duna nos grandinan ta cu un extra descuento. Y nos por yama nos shete tres shete, tres nuebe tres nuebe. Y si bo asientonan ta poco kibra etcetera, bo ke pone un seat cover na un bon prijs, shen setenta y cinco florin. Nos ta bisti seat cover y cla bo ta y bo auto ta keda den style tur momento. Esey ta cu Sha Wilson Moore. Tambe Aruba, mi kier recorda bo riba Bingo Aruba cu tin premionan shen mil florin pa dia diesocho di december. Shen mil florin pa dia diesocho di december. No e djadumingo aki, pero e otro djadumingo. Ata e premionan aki y garantisa gana, no? Ta cuestion cu no, no, bo ora bo karchi yena, un karchi di un hende yena, e ora ey e wega ta para. Ya? Dies mil eldo pa premio un te ku premio dies, ke men dies biaha dies mil. Shen mil eldo, bo ta haya bo teketnan pa shen florin so, bo ta haya dies chèns ku vèl di seis, bo ta haya dies teket, ya, ku vèl di seis chèns. Ke men ta hopi chèns ta na bo. Anto bo tin chèns di suta Dies mil euro pa kada biaha ku bo yena bo karchi. Ke men ta hopi plaka tin ki dan di wega. Wak pa bo hunga, wak pa kumpra bo karchi, shen florin, no tin bingo djawo te dia diesocho. Te ultimo i e ta bai duna un benefisio, e ta bai duna fundashonnan tambe bek, e ta un give back bingo ta. Ke men reserva bo ticket seis nuebe nuebe, nuebe nuebe dieskuater of bai na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, buska bo ticket di Bingo Aruba pa asina bo ta den wega. Shona tambe Pringles ta e snack perfecto pa tur momento. Pringles ta e potato chips. Abo ke saboria bo bo chips? Awel Pringles ta e potato chips ku abo mester saboria na momento ku bo ta dal un drinks of kualke fiesta. E snack mester t'ei. Ora bo ta pone bo makuti Pasco, pone bo bleki tambe di Pringles den e makuti Pasco aki. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundu, ya. Baterianan pa bo flashlight, pa bo mouse. Tambe pa bo pone pa bo remote control. Bateria Duracell ta e miho bateria. Giannis Nutrition Center ta corda bo riba nan suplementonan. Giannis Nutrition Center tin bo suplementonan ta warda riba bo. Ya, bo vitamina, bo suplemento pa controla bo hormonanan, pa controla bo prostat, tur esey bo ta haya na Giannis Nutrition Center. Basa bishita nos amigo Alex Cruz y e ta yuda bo y guia bo pa e miho suplemento cu abo tin mester. Nagico! Nagico tin su campaña di Spend and Win, Spend and Win. Abo ta cliente di Nagico? Bo ta coge bo numero di polisa, bo ta bay ariba e link di Nagico, bo ta hinca bo numero di polisa y bo ta spend y bo tin bo tin chance di gana premionan pasobra esey ta e campaña cu nan tin, cu premionan grandi cu Nagico tin pa e comunidad di Aruba. Y ora bo ta sigura na Nagico, bo no ta keda na pia nunca, pasobra si algo pasa cu bo auto riba caminda, Bo ta yama un nuebe uno, ku ta na number di telefon di emergensia i nan ta yega mesora. Cesar ta keda na Gloria. Kora bon, Cesar ta keda na Gloria. I nan ta warda bo ora ki bo bin lunch. Bin lunch ta Cesar. Nan ta warda riba bo. Sí, nan ta warda bo ku nan keshi yená, sabroso, masha gustá bo. Tambe bo tin e Caribbean pasta, shrimp pasta, e grilled skirt steak, e garlic shrimp, seasoned salmon, tur esei nos tin pa bo aya na Cesar, na Gloria, ku ta warda ariba bo. Pasa bishitá nos. Nos ta ei pa bo aya na Sizzle aya na Gloria. I e campaña di Digicel ta on no. Campaña di Digicel awe, awe Digicel ta on pasobra nan ta habri na Boulevard awe. Si. Um, ke men mi kier a bisa bo mesora ku nan tin awor aki, skucha bon, um, Awe Digicel lo tin su di dos shopping night na Boulevard te ku ocho di anochi. Tin diferente promocion riba celular, cellular plan y data. Tur smartphone na 25% di descuento. Y tambe Samsung special, 229 florin. Telefon gratis ora bo sera e Prime Plan, e Prime Plan di data sin fin di 140. Tambe. Bo tin e Sim Special di bintiseis sinkuenta ku tres dia di data gratis. Esei ta nada mas i nada ménos ku Digicel su kampaña, e Shopping Night, ya. No lubidá. I a teki pa bo Aruba! Abo tambe ke drenta den e kluis i gana hopi cash mas? Partisipá ta fásil! Aktivá kualke Prime Bundle, prepago òf pospago, roaming bundle òf hasi yamada. Paga bo resibu kompleto i na tempu pa bo plan pospago. Kada florin ta un lòt Pa bo chèns di drenta den e kluis, kada sekònde ta konta. Aktivá bo plan di Digicel awe mes. Abo tambe ke drenta den e kluis i gana. I tambe mañan no dia Hesus ruman, mañan ta dia di Hulanda ku Argentina i mañan tambe ta paranda di Balashi ruman. Paranda di Balashi Ora na ku Hulanda Yen Yen. kabi gana mañan tur hende ta bòsha bai Yen Yen. Bai selebrá Bai ku paranda selebrá. di Balashi. Anto bo mes sa ku bo bòk di di Balashi, bo ta haya bo chel, bòk di chel, tur na bai na prijs spesial. Magic Mango, Magic Orange, tur t'ei. A teki pa bo. Paranda, paranda, paranda di Balashi. Paranda, paranda, paranda di Balashi. E ya bo sa, no bo ta invita pa bai yen yen. I shonan kampion e siman ki ta un lokura, brother. Pasobra na kampion e ultimo sakunan di Jampou a drenta. Pasobra awor ki, awor ki e pirata blou, e boto ta drentando, pasobra nan bai ayera. Nan a drentando merdia, imagina bo ta piska te merdia. Ha? I Van Flanihin a sali ayera, e ku Chipiau shet tor di anochi, seis or di atardi, seis or di atardi nan a sali. Nan ta yegando awor aki te bani un or di un or di merdia. Ke men nan a pasa ful anochi. I bo yama nan riba radio, nan di ku mi, nan tin piská, pero awor aki si bo kier e fresko kòrtá kaba, bai kampion, pasobra e djampou ta ei. E último sakunan di djampou bo ta yena kampion. E último sakunan di pargo bo ta yena kampion. Ke men pargo i tambe djampou Ta na kampion. Mulato pa bo temperá, bo ta haye na kampion, mulato. Dorau, mahi-mahi, tambe tin na kampion. E checheibi, 25 florin pa saku, un saku yen di checheibi. Bai busk'é, ta un ganga ta. Bo ta haya mochi tambe di checheibi kòrtá. Bo ta haya tambe piská di plato, tambe tin na kampion. Hermano, bai purá, bai buska bo piská, pasobra nan ta warda riba bo aya na kampion. Pa bo saboreá bo piská fresko na kas, ha? Bo mochi di mulato bunita, ha? Kiko mas bo ke? Mira koki, mochi bunita di mulato ta warda riba bo pa bo temperá fin di aña. I di mes e pan dushi ke drigi dèk fresko fresko i nan poni pa bo bai kuné tambe. Hiba un trabou pa bo saboreá, ya bo sa, pan dushi drigi dèk, filet di brazí. Ey, Tin biaha tin hende si, no, mi ke weso, mi ke kabes. Awel, bo ta haya bo sako puru filet di brazí, piská sabroso. Filet di brazí ta warda bo aya na Kampion Self Service. Bai p'e. Tambe e chechei, manera mi a bisa bo, e siboyo pika temperá, e kònkòmber, e pan dushi ku e drigi dèk i mainta bo pastechi ku bo krokèt, hamburger i hamanek. Tur ta warda riba bo aya na Kampion. Patrick, nos ta bai ranka sali pasobra Mardugá ta tin akshon polisial. Dikon? Pasobra investigashon ta kontinuá. Polisnan ta drumi. Nan no ta sosegá, ruman. E tim di recherche di Noord ta investigando e kaso di tiramento pasobra e no ta ful kla. Esun di pariba ta kla mas o ménos na San Nicolas, na Sabaneta, Tanki. Nan ta kere ku nan tin e schutter traitrali, dus esun ka tira. Tira. Pero esun ku nos a bisa nan ku e un gai diesshete aña. Patrick mi a bisa, nos a sigur ku te. E ta un persona di interes. Ke men a resultá ku e no ta esun prinsipal. Ta te si. Na ku esun prinsipal awe mardugá si. Anto su nòmber ta Aaron. Aaron. Nos tin su potrèt tambe. Nos tin su potrèt einan. Anto ku na momento ku nan a kohé, su tata a elogi'é. Bo ta komand'é unda e mundu ki ta bai, ruman? E tin diesocho aña. Un alma pèrdí, e ta biba den Bushiri, kas di pueblo. E ta e sospechoso ku a tira. Su nòmber ta Aaron. E ta e último, e último, no? Oké. Anto nos a mustra bo su potrèt, i segun mi su tata ta bibando na Hulanda. Segun mi e tata ta bibando na Hulanda. Anto. Nos ta mustra bo awo. Anto e tata pone un mensahe, por ta Patrick por lesa e mensahe. Anto pa bo mes mira kiko un tata ta bisa su yu riba Facebook despues ke el a haya sa ku su tata, ku su yu ta deteni. Ke na momento ke e tata haya sa ku a aresta si team ku recherche di Noord a pone man riba su yu ku a mata hende, e komo un bon tata un bisa su yu bai entrega bo mes pasobra bo hasi malo. Al kontrario, e ta manda un mensahe riba Facebook ku ta kos di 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 pone mes despues ku bo yu bai será pa motibu di a mata hende. Bo a komprendé kiko mi ke men? Esaki ta e mundu ku nos bibando aden. Si bo tata ta bruhá, e ora bo yu tambe ta bin bruhá. Bo ta komprendé? De Asina e appel mundu ki ta valt bai. niet ver van de boom, nan ta bisa na hulandes. E tata skibi, Real soldaat bo ta, mi yu. Pone potret. Real soldaat bo ta mi yu. Un be bo ta riba kaya bek. Zume. Semper m'a bisa bo. Esun ku faya, pluma nan kabes. Awo bo ta tras di trali, pero e ta bou tera. Ha ha ha. Ke Zume men. pa mi, zume, zume. E e informashon, e loke el a skibi. E tata, bo no sa ripitié, e tata skibi, Real soldaat bo ta mi yu. Un be bo ta riba kaya. Semper m'a bisa bo, esun ku faya, pluma nan kabes. Awo bo ta tras di trali, pero e ta bou tera. Ha ha ha. Ke men, manera Speed a bisa, esaki ta e mensahe di e tata. E yu a mata hende, tin un famia den doló, a pèrdè nan ser kerí, i abo ta bisa bo yu, bo ta un real soldat, hopi bon bo a hasi, pasobra e ta bou tera. Ha ha ha. Ta ki tipo di famia esaki ta, mi Dios? E segun e potret ki ta saká na Amsterdam. E pasobra e tata segun mi ta bibando na Hulanda. E e tata ta bibando na Hulanda i i den e kaso aki e ta fam Rodriguez. Aaron Rodriguez di diesocho aña. Awor bo ta zoom e pa mi pa nan wak. Pasobra esun na shinishi na man robes, esei ta e gai. Esun ta e tata, esei ta e tata. Anto esun na shinishi ta e yu di diesocho aña ku awor ta será. Ke men e tata ta elogiá e yu. Pa motibu di a mata hende i di ku pronto bo ta fu. Esei bo ta kere. Esei bo ta kere. Pasobra mi no ta kere ku bo yu ta bai sali mañan ni otro mañan ni e ta bai chupa sigur sigur un dies aña o mas e bo yu ta bai chupa. Ke men ke ta sali pronto mi no ta kere. Ke ta sali yòn kisas si. Pero ban wak kiko hues ta disidí i kiko e fiskal ta Pone p'e no paso. Pero E mester- Quentin mester- yega mester- saka gun tira hende asina aki nan ta bai halto ku bo no. I men Den kia por ta tambe tin hende ta warda bo. bo por haña binti aña tambe, bo por haña trinta aña, bo por haña bida largo. Paso ta mucha yòn bo bira mata kinan. Chomber yong. Esaki tin 19 aña of 31 aña? Esaki tin 18. E No, e ka muri den 31. 31 aña. Esaki tin 18 y su tata elogi'é paso el a Un hasi real bon soldaat. trabou. Un real soldaat. Hopi bon, hopi bon. Cada ken tin e tata ku nan meresé, nan ta bisa, no? Den mi kaso aki, lo mi a haña un paran di sla pa kuminsá i Mi tata semper a bisa nos ke no ta duna niun polis e honor di sera su yunan, e mes ta sera nan. Ke men ta fe muchu nos ta lanta ke menasa ei ku bo ta bai sera si bo faya. Awo en bes ku bo tin un tata ku ta ranka sali bisa bo tene kimi yu bai entrega bo bo kurpa, bai entrega bo mes, bo a mata un yu di hende, e tata ta elogi'é bis'é no a hasi bon. Hopi bon bo a hasi, bo ta un real soldat. Un be bo ta riba kaya bek, semper mi a bisa bo. Esun ku faya, pluma nan kabes. Awor bo ta tras di trali, pero e ta bou tera, ha ha ha. Ke men, asina ku ta bai, i i mi ta kere e mensahe di e tata aki, probablemente ta bai kousa mas problema. So e grupo, pasobra esaki ta grupo tentano, gang. E gang di otro banda ta bai apresiá ku bo ta hari. Ke men. Ami lo bisa mester wak kai un tiki tambe paso ke mucho yong aki bon por bai e guera aki paso manera bari barata muchanan ku ta manda man den sako saka pistol tira bo saka revolver dus nan ta kana arma i una bes manera nos a bisa poko di no una bes nan hinka nan dede i nan primi e gai ora ke proyektil ei sali ora ke bala ei sali e bala no ta wak si ta homber muhe si ta berde si ta gel bruin kora bora ta bora bo i si Gará bo mal kaminda manera pasa den último simannan, bo ta fayesé, bo ta muri. Ke men ta kohe un hòmber, un tòf, ora ku un hende ku ta ku arma bo dilanti. Ke men laga nos mira por un palabra di elogio nos kier a manda awe sigur na e reshèrshenan di Nòrt, e ta enkabesá pa Carlos Muller i tambe segun mi señor Dirks tambe ta e un di e lidernan di e investigashon aki, reshèrshe Dirks, Joselito Dirks, José Dirks i. Investigashonnan grandi i promé ku nan yega na detenshon, so ora tin un detenshon, tin hopi huiswerk i hopi preparashon ta tuma lugar, hopi investigashon, interogashon, nan ta skucha hopi hende, kompará imágennan di video etsetera pa ora ku nan yega piki e muchanan aki. Kos sigur. Tin un kos sigur. Anto nan ta bisa den e mundu di polis e zak ta waterdicht. Ke men no cuestion ke gai di no un ta mi no mi ta no ata bo ki ruman ata bo para kinan ata kiko pa Akinan bai pa los kinan tiro. akinan pa kore pa dus pero si nos mira e e kon e famia di e e sospechoso ta reacciona anto yori bo sa caba ta den ki ambiente nan a lante y ta kiko nos a spera manera Peter bisa ta almanan perdi den comunidad y jammer genoeg trabou ku e mayornan no hasi. Awor komunidat tin ku bai hasié, pero na un mal man, na un forma robes, dor di sera nan den kia, pasobra no ta pas den komunidat. Anto esunnan ka faya hopi bia ta keda e mayornan, pero bo mira ku e mayor ta elogiá e yu bash masha bon. Un real soldat. Un real soldat. Anto e ya, brother. E tipo di ekspreshon asina riba Facebook, bo tambe tin ku wak kaya pasobra. I tur koko nos a papia hier, Speed, ku un recherche hopi hopi aña di eksperensia. I e ta bisa ku mayoria di e kasonan ku nan ta atendiendo e ultimo añanan, de fakto no ta kasonan penal. Nan ta bira penal. E e e e trayekto penal tin ku resolbé nan. Pero e kasonan di bèrdat bèrdat ta problema sosial. I nan bisa mi Patrick bo tin ku papia ku na radio pasobra tin hopi problema sosial ifo. Anto dor ku e e e e no tin un vangnet na Aruba, e departamento di asuntonan sosial ta bezig ku tur kos menos ku problemanan sosial, probablemente no tin presupuesto of no tin hende of ya, ta ken ta ministro di asunto sosial awor? Bo no ta bai yega niun kaminda ke ke gai aki. Anto e problemanan ta krese, problema ta bira mas grandi i bo ta bai haña mas problema i e problema dor ku no tin un no ta resolbe e problemanan sosial nan ta krusa kaminda i bira un problema penal. Anto ora e polis tin ku sera nan, hues tin ku bai tuma un desishon riba nan, loke ku de fakto tabata eigenlik un problema sosial. Pero dor ku no a take care di dje, no a atendé, el a bira un problema penal. I esei ta un di e situashonnan nos a spera e tipo di kasonan aki ku ta bin padilanti, ku nos a dunando nan atenshon, ku komunidat tambe por realisá ku nos tin un problema. Pero mi ta kere nos tur sa ku nos tin un problema. Pero ta yega un momento pa nos tur brasa e problema, nos tur hasi algo. Abo ta mayor, ta bo yu e ta. Anu e kria bo yu pa bo. Dibe ta. Ba pone na mundu, ba trese na mundu. Abo tin ku atendé kuné. Abo tin ku hasi bo bèst kuné. I si bo no por, pidi ayudo. Tin instansianan, tin departamentonan ku ta yuda bo, pero keda man krusá ta bai pone ku tardi òf trempan mucha hòmbernan kita hennan den problema, anto e ora ei loke abo no hasi, e ora ei gobièrnu, pais, hustisia, polis, reklasering, nan tin ku bai hasi e trabou di mayor ku abo a deha di hasi. Ta un realidat. Nos ta mira ultimo temponan ki hopi mucha yong ta nan mes konfrontá ku ku hustisia i ta ki ki bo ke bisa ta na skol nan siña koe? No! Falta di na kas pa guia nan, falta pa e e tin bia nos a sinti ku nos mayornan ta muchu streng anto nos ta bai ta hopi suave, hopi slap ku e muchanan. A ke nan hasi loke nan ke, ah no ta mucha nan ta, ata mucha aki. Ami konosé, ami konosé tata di mucha aki. So mi konosé e tabata mucha hòmber ku a lanta, e su tata, e esta e welo di e mucha aki, e welo di e mucha aki ku a wòrdu detení, ku ta tata di e hòmber ku ta elogiá su yu ei, tambe a lanta ku un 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 kas disfunshonal. Tata ta bebe tur dia, Riba kaya, e muchanan ta huntu ku e tata, nan a haya amigunan robes, nan a bai frekuentá den rancho, i einan ta kaminda ku e tambe a bai den kaminda robes, e ta bibando na Hulanda, i e yu awor ki ta na Aruba i atei wak unda e ta. Awor ki el a bai será pa mata hende. Un gran elogio ta dun'é tambe, ke men esei ta si bo wak unda ta, pero e problema den hubentut Ta tur kaminda. Pasobra awe tambe nan a pone man atrobe riba un hoben na skol ku droga, ku marihuana. EPB Hato nan a pone man. Nos tin asta e imagennan ora ku nan a yega kuné tambe na warda pasobra polis a bai, nan a bai atendé e asuntu i nan a disidí ku no, bo ta bai ku nos warda, nos ta bai yama e mayornan pa atendé ku nan ariba loke su yu a kometé. Ke men nos mustra bo imágennan pa bo mes mira, ate nan yegando warda ku nekinan pa bo mes wak esaki ta momento ku e un dje hóbennan ku wòrdu haya ku droga na skol na EBB ta yegando warda. Awor kiko bo ta hasi ku droga? Mi ke men droga ta kiko? Ta ta laga bo sinti mihó, laga bo sinti siña mihó òf algo. Hasi bo lès mihó. E ora ei esaki ta e direkshon ku nos hóbennan ta bayendo. Droga presente na skol, un ta esaki no promé skol ku nan ta haya droga, Mas skolnan ta hayando droga den poder di e hobennan aki. Ke men ban wak kiko ta bay pasa den e proximo dianan nos dilanti. Shownan papiando un rato ariba skol pero den un tono positivo y bunita. Ta bay tin na Colegio Sagrado Corazon ta bay tin un Christmas Song Festival. Eh eh, bon ku bo bay si Pascal. Djasaba ta. Ami ta ey, abo ta ey. Te representá bo. Ok, duro. Anto e ora ei, nan ta habri for di seis or kaba, e ta kuminsá shete or, porta ta habri seis or, e lugá ta na sentro di bario Brazil. Ok, bo por haya ticket na skol pa solamente sinku florin. Anto, nos ta huntu ku un di e jefrounan di skol. Bon tardi, Kon ta bai? Kon ta bai? Bon tardi. Konta nos un rato pasobra nos ta bai wak kinan ku tur klas ta partisipá, eerste, tweede, derde, vierde, vijfde i zesde. Ta jefrou Carolina Arends? Korekto. Bon bini jefrou. Danki. Ok, Carolina Arends. Jefrou, konta nos un tiki, abo di kua klas bo ta? Ami ta aktualmente den vijfde klas. Vijfde, ke men Si. un di bo alumnonan ta bai partisipá? Korekto. Kua di nan? Partia Tur, òf tur ta tip? partisipá, di eerste te ku zesde, tur ta mi alumno. Ah, bo ta duna les a tur e muchanan di vijfde klas aki? Ah, bon, ta Tur diesinco participante cu tin ariba. Oh, tur ta bo alumno? Corecto, mi, mi ta wak tur, mi ta apoya tur speed. Ok, bon, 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 bon. Esaki ta bon, bon. Pero bo corazon por ta sin bisa tur No, no, familia. no, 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 no. Ok, pero conta nos un tiki, bo sa dicidi, esaki ta prome biaha bo sa participa den un cosa asina aki? Bo tin. No, Speed, bon tardi, Bon tardi. Patrick, bon tardi, Speed, con bai, bon tardi, um, te, Tur e personanan ku ta mira nos via Facebook tambe. Na aña 2013 kaba nos a organisá un Song Festival, Christmas Song Festival, kual ta ta uno super super eksitoso. Awor na 22 nos a disidí ku nos ta bai bolbe organisá un Christmas Song Festival pa nos skol, pa asina nos rekaudá fondo pa nos skol. E aña aki ya ku nos ta drentando temporada di desèmber nos a didi nos ta bai Christmas. Asina ta nos tin diesinko partisipante ku ta bai representá nos skol ku Kantikanan di Pasko ya eksistente, e ora ei nos ta invitá un i tur pa nos Christmas Song Festival djasabra awo. Awo, e kon ta ke e preparashon ta? Muchanan ta train tur dia? Kon e koe ta bai? Ta ba, ta Despues tin skol òf nan ta diferente bin? Orario di skol i ta tin trainingnan ku a tuma lugar ku banda. Nos ta bai tin un banda live Sí. ku ta kompañá e muchanan, asina ta. Preparashon ta den full swing i mi por sigurá boso ku e ta bai ta un tremendo song festival. E ta kantikanan ku bosnan ta ya kantikanan konosí i. Ya kantikanan eksistente kaba di Pasko anto e muchanan ta bai interpretá esakinan. Jefrouw tambe ta bai kanta? Hm, sorpresa. Bo mester bin pa bo wak. Ok, ok. No, mi no ta bai tei, mi ta bai wak, mi koleganan ta bai cover esei. Jefrouw Maduro tambe ta kanta? Juffrouw Maduro tambe ta bay tey. Sí, e ta bay canta? Mi bo bisa bo. Ah, mi ta bisa wak anto. Mester bin wak, surprise, ta bay tin surprise. Ok, bo. Awel, e ora ey, esnan cu mester ticket na scol, esnan cu ta interesa, e mayornan ta sostene muchanan 100%. Correcto, 300%. 300%. Hopi bunita, esey ta bunita. Te mende e ora ey, esnan cu ke busca nan ticket, mi ta kere cantidad ta limita. Cuanto alumno bo tin na scol? Nos tin Casi cuatrocientos alumno. Pero bos nan no por carga cuatrocientos, cincucientos den e lugar ei di ke men. Claro cu si. Si? Boso por? Spitz, mi bisa bo cuanto teka ta bay caba si na ta si bo cumpra di bo abo ta sigura cu abo ta ei. Si no, ya. Un boca bisa otro con bo e tabata. Shonan, cuminsa book boso ticket, boso bay awe mes pasobra awe mañana bo tin chance di busca bo ticket na Solamente Colegio cinco Sagrado. florin. Cinco florin bo ta paga y bo ta participa pa mira E muchanan ta kanta. Diesinku mucha menor ta bai kanta den un song festival di Colegio Sagrado Corazon i tur kos ta dediká pa temporada di Pasku. Korekto, na temporada di Kanshonnan Pasku bunita. e ta bai tin dos kategoria spits mi por agregá. Ta bai tin kategoria di e onderbouw, klasnan un te ku tres. Oké. Anto ora despues nos ta bai tin e siguiente ronde ku ta e kategorianan klas kuatro te ku seis. Oké, muchanan ku lo bai partisipá ta pa klas E prome e eerste klasnan ta Amalia de Kort i Givion Besselink. Ok? Anto di tweede pa e tweede klase tin tres kantante ta Atiana Brown, Jurien Sanchez, Kylie Ann Arends. Anto pa derde klas ta Melody Everon, e Raylene Landaeta, Hailey Coleman, e muchanan tin un nomber hoy en dia masha Ta proba bo lenga. Micaela van der Linde, ya. Anto pa e vierde klasnan bo tin Roven Chon, Enzo Cruz, e pa vijfde klas Seralisa Pardia, vijfde klas, zesde klas Anwin Tepe, Kiana de Cuba, anto pa zesde klas bo tin Etrick Geerman, Kiana Welleman. Bo skucha nombernan no? Tempo ya nos tempo ta Patrick, Nelson, Nelson, Maria, Pedro, Jose. Awor dia ruman nomber a bira moderno. Pero éxito cu boso actividad, invita e comunidad di Aruba, esnan cu kier djis bay oficina, bay busca nan ticket pa cinco florin. Skol, korekto. Skol i tur mayor tin ticket tambe available, solamente cinco florin. Mi ta hasi un invitashon na pueblo kompleto. Bin aportá na nos skol, na nos Christmas Song Festival. Bar i kushina ta bai ta super, super bon surtí. Asina ta bin pasa un rato leuk ku famia tambe un weekend. Bin grita. Bin grita apoyá tur mucha. Masha bon. Éxito juffrouw Danki. i tur kos bon pa bosnan. Danki. Ok. Esei ta juffrouw Carolina Arends papiando ku nos akinan den studio ariba loke ta bai ta e Song Festival di Colegio Sagrado Corazon na Sabaneta. Awor bo nan skol ta E misa ta kinan, bo ta un banda kinan, un banda otro banda. Ke men pa bo sa. Esei te. Speed, nos ta orando ki ora e tri ta bin tambe. Si bo bin kinan seko seko, no bo tin un ruman ku hasi aña wea. Eso se. E no mester kòrda bo. Aha. Bella, mi ruman wea chikita hasi aña. Dushi hopi pa bin. Sunchi pa habo, hopi aña mas di bida. Ta mi ruman muhé mas chikito, ta e ultimo ku a nase den e famia. I nos ta desea bo tur kos bon awe. I ku bo gosa hopi. Ocho di december, mi ruman muhé Bella Cabral de Andrade ta di fiesta. Esun ku konosé, pidié trit, pero kòrda hiba regalo tambe. Awe pastor Jairo Maduro tambe ta kumpli 51 aña di edat. Pastor di Santa Cruz segun mi ta, no? Pastor Jairo Maduro ta kumpli aña. Ma wak ta zunda riba Facebook, pero esei ta su dia. Hasta ora koriente bai ta zunda. Segun mi, ora pasa 50 aña ta kuminsa zunda tur dia. Segun mi, Padre Jairo Maduro ta famia Evelyn, pasobra ora leu leu e ta bisa di kombersá ku e defuntonan den Santana. Sí, sí, sí. Pasobra poko dia koriente a bai, el a bisa di su so den Santana ku su fox, flashlight. E tin hopi kurashi. Dòkter Hunt Riley tambe, spesialista tambe Nos amigo. kumpli aña we. Un saludo cordial, cordial na Dòkter Hunt Riley. Si bo tin, si bo tin afspraak awe kuné, Bai ku hamber, pasobra trit tin ku kai. Mi ke men dòkter. Dòkter Riley! Dòkter Riley, mi ke men man laga el man man lòs. Tambe awe ta kumpli un aña mas di bida señora Amy Henriquez Mendez. Ta kasá di Chido Henriquez, señora di si komo ta un Consulado consul di Filipinas na Aruba. Nos kier a e ta kanta tambe tem su tempo. Nos ke deseá señora Amy tur kos bon, Kanta hopi pa Chido. pabien. Tambe awe Glenn Gil ta cumpli aña. Glenn Gil ta trece ergo pa nos ki den de bes en cuando. 69 aña di edad. Pabien meneer Glenn Gil. 69? 69 el a cumpli awe. Trece ergo Dubai. Trece ergo subi trapi bay ariba tambe. E tambe awe ta cumpli Jairo Boekhout. Tambe cumpli 45 aña awe. Jairo tin e compania GDB segun mi di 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 PR cu marketing. Pabien Jairo y hopi aña mas di bida y salud. Mientras tanto, promé ku nos bai ku entrevista importante riba un kaso ku a sosodé tambe, e ta un kaso ku un persona a fayesé i ku den e kaso aki bo ta mira ku tin metementu ku tiramentu di palabra etcetera, publikashonnan, bo sa poko di nos a papia riba dje, pero aki rato bo ta bai tende mas riba dje kaminda doño di kas ta papia ariba e susedido, un dama ku a fayesé, el a tuma un desishon ku e no kier ta ei mas, segun informashon ku. Polis tambe ta konfirmá, pero den e kaso aki tin hopi kos ku ta pasando ku mester di klaridat. I nos ta bai tin e doño di kas ku ta bai papia ku nos aki den studio, e ta kinan kaba, i keda pendiente pa nos haya un tiki tambe klaridat ariba ful e kaso di un dama hoben ku a bai sosegá. Prome ku nan si mi ker akorda bo grupo di Betico lo ta na Crown dia ocho di december awe awe te dia grupo di Betico lo bai tei di di seis or pa ocho or na Crown ta bai tin koi kome koi bebe i shop di biaha anto tambe mi ker a bisa bo ku Total Services ta buskando hende pa hasi kushina limpi kitchen cleaner ya pa traha di dies or di anochi pa seis or di mainta. Tambe mester room attendant. Bo mester trabou? Awel, sera aña ku trabou. Nada mas dushi ku esei. Nos ta buskando spesialista den diferente áreanan di limpiesa, manera windows washers, pressure washer. Tur esei nos mester asina ta prepará. Nos mester hende pa traha. Tambe mi ker akorda bo riba Wintun Home Center. Wintun Home Center ta warda bo awe ku tur loke bo mester pa bo kas, tende? Sí, sí, bo mester kuchú pa bo kòrta bèrdura. Pa bo kòrta karni, kosnan pa bo primi bo lamunchi, kosnan pa bo traha bo keshinan, kon ta bisa e keshi raspá, bo mester kosnan pa bo temporada di Pasko, tur ta bai ku dies por siento, tende? Awor aki tur kos di Pasko ta bai ku dies por siento. Sakonan pa pone regalo, ah, ku mensahe di Pasko riba dje, ku Santa Claus riba dje, ku un strek riba dje. Bara tambe pa Kerstboom. Tur ta bai ku deskuentonan spesial na Wing Tun Home Center. Anto si bo mester muebles, nan tin un sekshon ariba tambe ful di muebles pa bo. Anto nan ta habri di nuebe or di mainta pa shete or di anochi. Nan no ta sera merdia. I djadomingo nuebe or pa un or. Bai Wing Tun Home Center bai buska tur loke abo tin mester. No lubida. Tambe mi kier acorda bo riba Les Capuchinas. Les Capuchinas! Si, koffie sabroso nos tin pa bo. Ya? Koffie sabroso, mainta nos ta habri, pone bo desayuno, awoki bo lunch, etc. Na Les Capuchinas ku ta keda na Rudolf Arendstraat, banda di Topcar, pabou di Wintun. Einan nos ta situá. Bin serka nos, nos ta kla pa sirbi bo for di mainta. Nos tin, nos ta pet friendly, bin ku bo maskota, sinta trankil, nos ta sirbi bo. Aba bo maskota no morde nos nos waiter si. Anto nos tin full service tambe, kaminda bo mes por nos ta sirbi bo i nos tin self service kaminda bo ta sinta einan ku bo laptop, traha, bebe bo kofi, lanta buska loke bo mester i esei ta parti di e servisio ku nos ke brinda e komunidat di Aruba. Un luga dushi pa bo lunch, pa bo pa bo pa bo kome saborea algu atardi, un te, un kofi, pero tambe bin desayuna tambe aya na Les Capuchinas. Jumana Meubel ta bisa bo ku bo por bin kumpra awor ki bo mueblesnan, òf bo korchon, etsetera, bo kama, bo kashi, anto paga te febrüari. Esei ta Jumana Meubels ku ta keda na Cumaná. Nos ta warda riba bo. Bai sin plaka, kumsa paga te na febrüari binti 23. Un seis sinku ta e number di forenses, si bo ta envolví den un aksidente, bin serka nos. Bin serka nos pasobra nos ta dokumentá e aksidente i e proseso pa drecha bo outo via bo seguro ta bai mas rápido danki na Forenses un seis sinku. Smart System Security, alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nos tin patruya riba kaya. Yama nos si bo mester alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi, 588 4259. Problema ku dak di kas, dak di negoshi? A to Z, Roof and Home Restorations ta warda bo, shete 41 48 dies i nos ta drecha bo dak di kas. Tambe, Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa lasta bo container. Nos ta hiba bo container unda ku bo kier, nos ta nos tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos i bai kuné. Blossoms ta prepará. Pa bo Christmas dinner, nos tin menu A, menu B. Y tambe bo por yama nos, nos tin delivery y menu local, bo ta haya descuentonan. 586 3388 ta e number di telefon. Bin cerca nos. Y kora bon, campeon ta warda bo te Ecuador. Bay busca bo saco di pargo, saco di jampou, saco di mahi mahi dorao, bo saco di 25 forin di bo chicheibi, ya. Y tambe bo rondo kora. Bay pura campeon busca bo pisca, bo filet, filet di Brazi tambe ta warda bo na campeon. E ultimo saconan cu tin di filet. Nos ta bay papia un rato cu señora, pasa otro banda, otro banda, pasa patras, para, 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 pasa, ya. Señora Candy Rasmijn, dikon? Señora Candy Rasmijn hunto ku su kasá ta doño di e kas na Sabaneta, kaminda algun dia pasá a hay un kurpa sin bida, ya. Anto nos ta bai kombersá kuné un rato pasobra bo mes sa e ku a bira manera un diskushon riba reda sosial, ta tin un hende tambe ku a bai publiká kos. Naturalmente, komo doño di kurp i doño di kas, bo tambe tin derecho pa trese bo parti dilanti riba henter e asuntu aki pa aklariá kualke duda ku tin pasobra awoki mes famia ta bisa aparentemente na funeraria nan a konstatá ku e kurpa tin sierto markanan i ku nan ta kere ku e persona aki riba su mes e no a tuma e desishon ei. Nan a lag'é atras asina pa como si fuera cu el a tuma decision ey. Pero cu nan ta sinti cu tin un crimen tras di esaki. Awel, a nos no sa, nos no tabata tey, nos no ta cubri e noticianan aki, pero mirando e spin-off cu e noticia aki a coy, anto e ora ey doño di cas tambe ke aclaria, pasobra tin biaha pa motibonan politico ta coy e cos aki hinke di un tinte pa bisa, pa bagatelisa of cuestiona e personanan cu ta doño di cas, pasobra Doño di korant tin un otro ideologia politico. Anto e ora ei nan ta haci un fiesta cu e noticia aki cu ta cos di haci fiesta cune. Pero Candy Rasmijn ta hunto cu nos e momentonan aki. E ta casa cu Donny Rasmijn. Nan a bisa cu ta na cas di un ex parlamentario e cos a sucede. Corecto. Ta na cas di Donny Rasmijn y Candy Rasmijn. Y awe Candy Rasmijn ta kinan pa asina aclaria E asuntu aki relashoná ku e kaso di morto di Elida Artiaga, ku ta e persona ku a fayesé i ku famianan awor ki ta preokupá pasobra nan ta sinti ku ta tin mas kos tras di e morto di e hóben aki. Candy konta nos un ratu, felis merdia, e kos a pasa na boso kas, makomondé? Boso tenia na huur of algo? Splika nos. En principio danki pa e oportunidad. Mi stem no ta djaki te aya pasobra cu Elida Arteaga no tabata un inquilino na mi cas, e tabata mi amiga, e tabata mi colega di trabou. Nos tabata tin hopi lunas trahando hunto, mas cu un aña y mei. Y pa e motibo aki tambe mi ta kinan awe, pasobra tin demasiado especulacion ariba caya conan cu en realidad no ta yuda un caso. Mi ta kere cu polis ta esun cu ta encarga di e caso y mi mi ta pensa cu Mi kontesta en prinsipio ta, Kiko Elida, dikon Elida tabata na mi kas? Wèl, Elida, manera mi a kaba splika, ta un mucha muhé hopi alegre ku a traha ku mi, un estudiante di Universidat di Aruba ku tabata entregando su, e tabata den e periodo final di skabando su tesis. Kaminda el a, un dia el a yama mi banda di diesunor i media anochi, bisa mi ku el a kibra su relashon ku su gai, ku si e por keda drumi seka mi. Mirando ku e tabata mi amiga, esaki tabata kuminsamentu di novèmber, m'a bis'el, Elida, ami no tin niun problema pa bo bin keda seka mi, mi tin ku bai buska bo un kaminda, awa ta ta yobe masha duru mes. El a bisa mi, mi ta yega bo kas. I e dia ei el a yega mi kas, e promé tres dianan el a keda drumi serka mi den mi kamber pasobra mi ta mi so na mi kas. Bo sa ken e trese dan? No, no, el a bin ku su mesun auto pasobra e tabata tin su mesun auto. I e momento ei el a konta mi ku tabata tin problema ku su gai, ku nan a kibra, anto e gai a sak'é fi kas. E momento ei el a desidí di bin. Despues di tres dia ku nos tabata drumi huntu den e mesun kamber, el a bisa mi, Bo sa kiko, Candy, bo tin un kamber bashí, dikon mi por yuda bo paga e servisionan? Mi por kolaborá ku bo i mi por keda seka bo pasobra mi falta mas o ménos un dos luna mas òf tres luna pa entregá mi tesis i mi ke bai hasi mi master na Hulanda. Esei ke men p'esei Elida tabata na mi kas. Ya. Awor, ki dia el a fayesé? Ki dia nan a haye? Wel, ami no por bisa bo ki dia el a fayesé, pero mi por bisa bo ku pa motibo di trabou ami mester a biaha djabièrna. Djabièrna kasi bo por bisa un siman i mei pasá. E mi mester a biaha. Djaweps Nos a bai come, ami cu ne. El a invita mi pa un Thanksgiving dinner cu nos a bai akinan na un lugar na banda di Plaza Café. Nos a sinta, nos a pasa super bon y e nos deal tabata ta cu e ta yega cas y e ta yuda mi drecha maleta. Pasobra si no mi no tabata bai dinner pasobra mi mester a bai trempan Boneiru. Anto e ora Ku nos a yega kas el a yuda mi drecha maleta, e tabata kontento papiando di Pasko, di kiko ta bai bisti, kiko nos ta bai hasi Pasko, tur kos. Un mucha hon normal. Ariba djasabra e ta manda mi un mensahe ku e la sali ku un par di frensnan ku nos konosé en komun, el a manda mi e video unda nan tabata ta, tur kos. Ariba djadomingo el i da manda mi un mensahe banda di dies ora i sinkuenta i nuebe di anochi. A bisa mi ku el a bai buska e resto di su kosnan na e gai su kas i ku. Den ki parti mas o menos e gai ta biba? Den ki área? Paradera. Ok. Ku el a bai buska e resto di konan i ku e konan no a bai bon. Anto e ora mi a puntr'el, pero bo por splika mi kiko ta pasando? Anto el a bisa mi, bo sa e ta asina hopi kos ku ta pasando i konan asina erg. Anto e ora mi a bis'el, pero kiko? Kiko ta asina erg? E di, asta mi pushinan ta awor laga un banda, pero no tabata splika su mes kiko eigenlijk. Mi tin tur e messagenan, mi ta djis warda polis bisa mi pa mi pa mi entrega esaki. I el a manda mi un message unda e tabata bisa mi ku Ami a comete un fout, mi ta sinti mi hopi malo, e koki no ta bayendo bon, mi no ta sinti bon. Pero ora ku mi a bis'el e korda ken bo ta, korda pasobra konstantemente e tabata tin problema ku su gai. Anto konstantemente mi tabata tin, e ta un historial ku mi por, nan por wak riba mi telefon tambe. Bo no delete nunka? No, i konstantemente Tabata tin e eshosnan ei i p'esei, pa e motibu ei, ami tambe a alarmá na promé instante, pero ora ku el a bisa mi, No wòri, tur kos ta bai ta bon mañan. Ami a pensa ku e tur kos ta bai ta bon mañan tabata kimen ku e ta bai kalma i ami ta ami a mand'é ful un message bèk bis'el, Bebe un te, bai drumi, trankilisá bo mes, mañana nos ta sigui. Eli ta tabata un mucha muhé hopi komprometí ku trabou. Anto mas ta kuminsá papia di trabou, pasobra mi sa ku na momento ku mi papia di trabou e ta bai sali for di e mood i e ta bai drenta na un otro mood. I e momento ei. M'a bisa wel, mañan mi ta yama bo trempan. I e tabata bisa mi ku e ta haña mi falta. I somehow m'a sinti ku e ta bai drumi i ku mañan tur kos ta bai ta bon. Esaki men manera semper. I ariba djaluna m'a lanta mainta trempan m'a kuminsa message mand'é yam'é na telefon purba di kontakte e no ta kontak mi bek. I m'a bisa wel el a bai universidat of el a bai bibliotek pasobra e tabata un kostumber ku djaluna e ta hasi esei. I na final e no a kontestá mi henter djaluna. Djamars atrobe mi ta bolbe message. Henter dia m'a keda message. Abo ta na bo ta afó? Mi tabata afó. I e no ta kontestá mi. E ora ei djamars mi mi angustia a kuminsá bira mas hopi pasobra e no ta kontestando. I toevallig un amigo ku nos tin en komun ku Angel lo a traha ku nos e ultimo dos lunanan hopi close hasiendo diferente videonan, sakando potret pa un proyekto ku nos tabata trahando huntu. E tambe a message mi bisa mi bo a tende algo di Elida. E momento ku el a bisa mi esei pa mi algo a lanta den mi ku mi a bisa bo sa. E no a read mi, m'a bai den e message mi di e no a lesa niun di mi message nan despues di e di e message di djadomingo. Kiko ta pasando? Anto e ora ami a puntr'el mi kier pidi bo un fabor. Bo ta kere bo por bai mi kas anto wak kiko ta pasando? I na e momento ei honestamente Speed ami tabata wardando haya un mucha muhe ku por ta ta deprimí. O por ta ta sinti malu. Esei ta lokua enkele m'a bis'el bai papia kuné, anto bai lant'é fo'i soño si ta na soño. I e momento ei el a tuma e desishon, ok, ami tambe tabata pensando mesun kos, laga mi bai. I e ora el a bai mi kas, i ora ku el a yega e kas, mi tin un apartament, i den e apartament e mener di e apartament a habri e porta di kas, mi mester a bis'é unda e yabi ta. El a lag'é drenta i promé nan a bai wak den e bentana. Anto ami tabata na liña kuné i e ta bisa mi, Kendy, mi ta wak Elida pará einan, pero komo ku e bentana tin manera djis un pida chikito habrí, mi no por wak bon. Anto e momento ei mi a bis'é, Nil, pero bati, pero please hasi algo. I ami tambe a kuminsá desesperá i ansha, i mi a bis'é, Bo sa kiko? E ta mi kas, pero benta e porta abou. Benta e porta si e no ta kontestá bo. Anto e ora el a benta e porta abou, pero el a drenta, e mener ku tabata biba den e apartamento a graba tur kos ora ku el a drenta i di biaha el a sali yama polis. Di biaha ora ku polis a bin atendé e kaso, polis a take over ful e kaso. I. I ta ki ora e ku a pasa? E koe tabata, m'a kuminsá kombersashon kuné, mi ta wak banda di shetor, ochor di anochi. Djamars. I pa ora, djamars, pa ora ku polis a yega, el a bira un or i algo di madrugá. Tur, tur e polis, investigashon, dòkter, tur e hendenan ku mester a bin. Mi mes a papia na telefon ku un di e polisnan ku tabata atendiendo e kaso. Mi a purba di buska kontakto ku e mama, ku mi no tabata tin e kontakto, pero m'a busk'el eindelijk pa asina nan por a kontakte. I for di e dia ei, na e momento ku polis a bai, polis a bisa ku el a suisidá su mes. Nos tabata tin questions pasobra ora cu ami a wak e video, e manera cu su mannan a keda pa pa nos no tabata normal, ni pa mi. Wel ami no a yega di wak hopi hendenan cu a comete algo asina, pero no tabata normal pa mi cu Ku su man tabata asina. Anto e ora ei, ami a kuminsá ku e angustia atrobe, algu a pasa, un hende lo a drenta, kiko lo a pasa? Anto ami mes a yama e mama su siguiente dia bis'é no laga nan dera Elida, please pidi polis pa investigá pasobra e no ta kombensé mi, anto risibí e meneer na bo cas pa explica bo y mustra bo e videonan pasobra pa ora cu e mama yega ya polis a tuma e decision pasobra nos no tabata hayando e mama na liña e ora polis a tuma e decision di baha e curpa for di unda e tabata ta. Ya, y bo ta sinti cu e e e forma cu haye imposibel e me por a haci. Bo sa sinti cu por ta tin un hende lo a a pone nan pa haci como si fuera ta ey a tuma e stap ey. En principio, manera mi a bisa. Ma mira imagennan, e ta su pie ta casi na vloer, of na vloer, y y y mi no sa, e no ta convence mi tampoco, 100%. P'esei. Mi ta bisa ku no ta por ta, pero mi ta kere un tiki investigacion, un tiki mas leu. De mi banda tambe e duda. Of un splicacion di nan pa convence bo tambe lo ta bon. De mi banda e duda y corda cu no ta solamente e duda di kico a pasa cu Elida, pero si un hende a drenta mi cas, e ora e cas no ta safe pa mi tampoco. Si men pa mi ta importante pa tin un investigacion. Y un di e preguntanan cu tabata tin ta tocante ora cu polis no a habri investigacion, e no a cera e lugar, el a laga tur cos atras. Elida tabata usa un telefon ku ami a fia ku tabata di un kliente di nos. Anto e ora mi mama ku a bai e momento ku tur e koki a pasa, m'a bis'el, Mami, bo por bai please Sabaneta pa bo at least tin un persona ku e ta famia di un di e doñonan di kas pa para responsabel pa polis. Ke men Enkele mi mama a bai y ora cu nan a laga tur cos atras, nan a tuma e, el a tuma e telefon. Mi mama a bisa mi ta bai saca e chip for e telefon duna e mama, pero como cu mi tabata tin asina tanto ansiedad pa nan investiga e caso, ami mes a bisa no, no saca e chip. Entrega, laga nan bisa bo ken ta e polis ku ta enkargá di e kaso pa bo hiba e telefon na e polis. Anto pa bisa e polis tambe ku e telefon ki no tabata di djele pero ku tabata di un kliente pa nan por entreg'é bèk. Esei esei ta e e issue ku tabatin ku e telefon. Mi kamera di kas nan no tabata trahando pa un problema di backup ku mi no tabata tin kaminda di backup mi memory di computer mi tabatin hopi problema kunele. E nos a stop, m'a stop cu e camera y esey polis por bay y wak for di ki dia la stop y nan por wak pasobra e box ta enan, tur cos ta enan. Pero m'a informa e mama y m'a bisa mas, m'a bisa tur hende tin camera full a rond di mi cas. Sí, sí, banda. Mariniers Kazerne tin un camera, Domino's Pizza tin un Supermercado. camera, e supermercado tin un camera, Johnson cu ta keda patras di mi cas en caso cu un auto a drenta patras, Of un hende kanando e kamara di Johnson tambe por a wak algo. Esaki men ku ami te na e dia di awe m'a duna tur lokua mi tabata por pa hustisia pa investiga e kaso pasobra manera m'a bisa Speed esaki no tabata algo fasil pa mi i e no ta ainda. Ya. Awor aki famia a disidí ku no ta dera ainda. Nan ta bai kiko desishon ta? Ku nan no ta bai dera ainda, nan mes ke wanta un ratu mas promé ku dera pa investigá. Well. Kiko tin riba e kurpa? Tin marka? E ami mes no a wak e kurpa di Elida ainda, m'a wak solamente video i i potret di e mesun anochi ei, di e momento ei, pero lokual m'a komprendé for di e mama ta ku tabata tin golpinan i esei Ami tambe por bisa ku mi no mi no por bisa bo pero prome ku ami a biaha Elida no tabata tin ningun golpe. Esei si mi por mi por bisa. Tin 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 medio di komunikashon ku no ta gusta bosnan i ta bisa ku bosnan ta skondiendo pruebanan. Tin algu bèrdat? Mi ta haña esei hopi falta di respet pa e famia. Mi ta haña falta di respet. Mi sa ku semper mester duna un tinte politiko na tur kos, pero esei no ta bèrdat. Ami a koperá for di day one ku e famia i manera mi a bisa kaba, ami no tabata konosé famia di Elida, pero ami tabata konosé Elida. I pa mi den e kaso ki mester bin un klaridat pasobra Elida no tabata djis un inkilino na mi kas. Nan a bisa ku e tabata kuidando mi kas, esei no ta bèrdat. I I di bèrdat ami ta spera un klaridat, mi no ta skonde aksolutamente nada, mi ta un open door pa polis, inkluyendo e kamber kaminda unda Elida tabata keda, no a wordo ni hasi limpi ainda. Djis wardando pa wak si polis ta yega i nan anto nan por tuma at least algu. Awo Candy e e e e pareha bo papia ku nan despues? E guy? No. Eigenlijk ora ku tur esaki tabata pasando mi tabata hopi desesperá i e kaminda unda Elida tabata trahando ultimo m'a yama e doño di e lugá ku ta un pelukeria anto puntr'ele si e tin e kontakto di e mama pasobra komo ku el a Tabata traha einan por ta el a pone como un emergency y el a bisa mi no, mi no tin e contacto. E ora mi a puntr'e y e contacto di e guy pasobra mi mester contacta e mama anto un hende mester duna mi e number. E ora el a bisa mi di e guy tampoco pero via Facebook mi por mand'e un message mandando e bo number y wak si e ta contesta bo. E meneer a contesta mi y el a manda mi e number di e mama. Esei tabata e úniko kontakto ku ami tabata tin kuné e anochi. Me e no por a bisa bo kiko a pasa di na su kas ku lo por a pone ku Elida bai anto kometé algu asin? Honestamente e momento ei ami tampoko a kuestion'é ni a puntr'é nada. Enkele ni sikiera ami personalmente no a bis'é ku el kiko a pasa. Ma djis puntr'é pa forward mi e number di e mama i esei ta úniko kos ku el a hasi pa mi. Ma komand'é ku ni di Gerge a bin n'e sitio, ta ni ambulans. Mas mas bien a bin dos patruya di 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 kaya, dos straatdienst, ke men lo yama straatdienst, a bin i tambe e Janine ku ta e e slachtofferhulp a bin einan, anto Dokter. i dokter. Ke men nan ku sta morto, e komisario Trudy Hassel a bin, a keda un rat einan, i despues el a bisa, el a wak e situashon, el a bisa pika i el a bandoná e sitio. Ke men un dje komisario ku ta tei ta Trudy Hassel, Recherche aparentemente no a bin n'e sitio. A bin dos patruya. I tambe despues di Trudy a bin sinku minuut el a bai. Anto nan no a mira ningun recherche, tampoco ambulans, e straatdienst a bin, polisnan, nan a keda wara, dokter a bin, etcetera, etcetera, i despues mi ta kere funeraria a bin i nan a bai ku e kurpa pasobra nan a bai tras di loke den e kaso aki e dokter a bisa nan. Ke men e. Ku ta e outoridat na e momento ei no? Men e dokter a Si bisa e ora ku ta dokter bisa morto ku ta un morto di suisidio, di that's it. suisidio, esei ta. Polis no por bai bisa dokter no, ami ta kere ku ta otro kos, p'esei e ta dokter. I i i dokter tin su prosedura di kon e ta yega na esei. Of el a konstatá morto, djis konstatá morto i bisa oké, ta morto. Pasobra normal lo bo bo lo bo mira lijkvlekken of algo ku ku E dokter. famia ta bisa ku tin markanan, segun nan ta bisa ku na funeraria nan bisa nan ta wak Ku nan a mustra nan na funeraria. Poko markanan ku no ta normal ariba un kurpa. O p'esei mi ta puntra e e e si el a bisa bo ku e kos ta bayendo robes. Por ta e ke e ke e ke gai a pleita. E ta importante pa sa kiko a pasa djadomingo. Claro. E ta hopi importante. Ta djeinan el a comete Si acto. ta e mes a a a a Ta gai dal a e dal su curpa, si e mes lo a dal su curpa of un otro hende a agredié. Of den e proceso el a dal su curpa. Tur esei mester wòrdu investigá i mi ta kere lo ta bon pasobra si bo tin sla riba bo curpa e ora ei e ta bon pa wak esei. I mi a comprende ke ta kabando su estudio na universidat. Sí, e tabata falta solamente entrega su tesis. Tesis. I e ora e lo tabata kla. Awo Candy, abo no haya niun mensahe? Bo no por a mira? Pasobra e mucha muher ke bai dos siman prome bai pidi ayudo na otro instancianan. E no a papia ku bo niun dia bisa bo di su plan? No, e no nunka a pidi ayudo den e sentido Na ami di bisa mi, mi kier mata mi kurpa. Esei nunka el a bisa mi. Pero sí mi tabata sa ku e tabata tin su momentonan hopi tristu dor di e problema ku e relashon aki. Esei ke men ku hopi biaha e tabata yega kas hopi down i na yoramento i ku problemanan, pero solamente ku e semper el a kompartí ku mi e problema ku e tabata tin ku e ku e pareha. Nunka el a bisa mi, mi kier mata mi kurpa òf mi tin e intenshon di mata mi kurpa pasobra si e lo a bisa mi esei un biaha e djadumingu ei algo lo a lanta den mi pero e momento ei mi a pensa ku tabata djis un dia difisil manera otronan ku e tabata tin den e ultimo tempu. Ja. Un caso hopi facioso, pero segun ami Speed, e famia, e mama, si e ta sinti cu tin algo otro, e mama como e e e e belanghebbende, nan bisa na holandes, mi por yega na e palabra na papiamento, pero e e e Interesado. e interes su su e ta su mama, pasobra e e no tin yu toch, e mucha muher no tin yu. No, Entonces no. ahorita su mama e ta e ta E por bai Ministerio Públiko papia ku un fiskal i bisa nan ku bo sa kiko mi no ta konvensí kiko a pasa ku mi yu. Un fiskal por duna e e òrdu pa tuma e kurpa den beslag i hasi un outopsia si esei lo trese e pas nesesario si ke mama nan ta bisa na ingles pa tin closure. Entonces awoki e e e e e atrobe meneer Smit ta bisa pa motibu ku e kos sosodé na bo kas I bo ta i bo ta kasá ku un eks polítiko, anto riba motibu polítiko, anto yori Edmond ku ta konosí pa e koe shishi ni, ta bai bisa, ah, ta kasa un eks parlamentario di avp, asof ku Donny bo tin algu di haber, awor nos a skucha ku Ni na Aruba bo ta. e famia ta ni na Aruba. Dus nan a laga e persona keda den e kas i A hasi tur intento pa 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 yegi nan, pa papia kuné, muchu men ta kontestá, e no ta rit, e riba un amigu en komun a bai nan, a habri porta i a bin enkontrá lokual ku a topa. Ma komo dia ku e famianan ya kaba bishitá Ministerio Públiko i tambe a bai tambe atendé ku Minister di Hustisia ariba e kaso pa wak kon nan por trese un klaridat mas òf un tiki investigashon mas profundo ariba e fayesimentu di e persona aki. I polis por ta buska e yonkuman papia kuné, puntra kiko bo a hasi mucha muhé aki. Of kiko a pasa e dia ei, pasobra algu a sosodé ku lo por tabata un trigger. Ke mucha muhé tuma un desishon asina drástiko, e ta hopi yamber, mucha muhé hopi yòn, kuantu aña e tin? Bintiocho, bintishete, bintiocho aña. Bintishete, bintiocho aña. Kabando su. Kabando su lei to. Eksitosamente. No, e tabata kabando marketing, pero Elida tabata un un mucha muhé ku ta hopi hende na komunidat di Aruba a konosé, pasobra nos tabata hasi radio toursnan huntu pa diferente kompanianan ku nos a traha. E tabata hopi aktivo den media, den aktividatnan. E tabata duna bijles na muchanan, aunke Elida no a nace na Aruba, ami semper a bis'é cu mi tabata asina orguyoso di dje pasobra e tabata duna les na e muchanan cu tabata tin mester di yudansa na e scol. E tabata duna les di Hulandes, e tabata duna yoga les. Esei ki men e tabata un mucha completamente activo den den e comunidad y e no mi no tabata wak un motivo pa e a haci algo asina. Ok, si bo papia ku e famia Candy mi ta kere e konseha nan e kaminda di Ministerio Públiko. Manera bo sa bo tin hopi eksperensia tambe e aspekto polítiko bai na un minister bo no ta bai yuda bo, bo mester bai na Ministerio Públiko ta keda na e fiskal o prokurador general pa tuma un desishon si e mama ta sinti i tin evidensia i tin pensamentu òf tin indikashon ku algo no a bai Korekto. Di nos eksperensia bo bisa bo ku den kasonan asina no ta tur kaso di suisidio polis ta investigá paso si e polis ta mira ku ta hopi duidelik, hopi kla kiko a pasa anto e ta un suisidio. Ta ora ku polis mira ku epa e ta mustra algo otro òf nan tin indikashon òf tin kos ta skucha kos anto e ora e kos ta haña un bida. Den e kaso aki achteraf awor ku bo ta skucha. Ta bisa ku algu ta robes, pero niun hende no ta bisa kiko bai robes. So un hende mester por bisa, bo sa, ama wak e ku tal hende, anto hende lo a maltrat'é òf hende kiko, p'e ku kuminsá kana, pero hende no ta dunando un un kontenido pa polis por bisa, ey wanta, aki tin algu hopi fuerte. Pero atrobe e mama, komo e tur mama nan ta bai te final pa nan yu, Bai Ministerio Públiko, bisa fiskal por fabor pa mi por drumi anochi, mi pas mental, mi ke sa kiko a pasa ku mi yu. E fiskal por duna e e òrdu i komo di ainda e e kurpa sin bida ta na mortuario, dus por por hasi loke mester hasi. Pero mi ta kere ku tambe nan mester yama pasobra e ta hopi importante pa nan wak e mensahenan ku el a manda e djadumingu ei i Esei pa lo tin nan indikashon. skucha tambe e mensahe i pa nan por cuestiona e persona envolv den e mensahe pasobra e no tabata un mensahe mi no sa kico e palabranan tabata ke men cu bo no por ni imagina kico tur a pasa esey ke men mi no mi no por pone un contest na full e mensahe ey pero e ta importante pa polis haya e mensahenan aki. I pa nan haya sa kiko tabata su ultimo kombersashonnan en for di su telefon ta di e telefon ku e tabata usa. Laga e mama tin e telefon ei, pa e mama bai kuné na fiskal. Si, korekto. Esei ke men ku asina ku. Esei ta un indikashon, no? Esei ta un harde feit ku ei, bo ultimo kombersashon tabata hopi pisá òf A skucha kosnan ku ku por tin un indikashon otro, anto e ora esei por ehèmpel ta un kaminda ku outoridatnan por bisa, hey wanta laga mi bai skucha e persona ei whoever ke ta i mira si algu a sosodé promé. I si, i e ta hopi, hopi, hopi lamentabel tur lokual a pasa. Mi tambe kier haya sa for di polis pasobra mi kas tambe mi mester hasi limpi e lugá. I mi no a hasi esei ainda dor wardando pa polis yega of si un investigashon ta bai habri kiko ta bai pasa. I manera mi a bisa mi tabata afó i ayera te ayera mi por a yega mi mester a kampa henter dia na Kòrsou pasobra manera bo sa e temporada aki ta hopi difisil pa kambia vuelo i mi mester a kumpra un tiket nobo pa mi por a yega Aruba pero Mirando con e cos a cuminsa haya un buelta completamente incorrecto, hopi especulacion ariba caya, incluyendo dañando e nomber di Elida cu no ta fair, mi di laga mi bay duna mi declaracion. Claro, claro. Ban spe, bo tin contacto cu e mayornan? Sí, awe prome ku m'a bin kinan m'a bisa e mama pa ku mi tabata bin kinan ku si e tabata kier kompañá mi, pero el a bisa mi ku e tabata bayendo polis na San Nicolas. Ya, ok. E ta kanando, ta moviéndose. E ta moviéndose, kanda su kaminda. Ok, well, ban spera ku bin un klaridat. Pasobra esei ta nesesario pa tur hende, pa bo komo don di kas, pa e mama, pa e amiganan, amigunan, pa tur hende ku stima Elida por haña sa, por tin un pas mental ku loke Kiko a pasa. pasa. Sí, sí ke pasa. Alkandi hopi forsa den e siguiente dianan ku ta sigui i i i nos spera ku pronto por bin klaridat. Si tin kualke otro situashon ku bo ke trese padilanti nos semper ta pendiente pa bo. Bon, masha danki. Danki ta Candy Rasmijn. Ta hunto ku nos den studio. Candy ta doño di kas na Sabaneta hunto ku su kasá i ta nan a a permití un persona bin keda un par di dia den nan kas i un situashon semehante hopi fastioso, hopi lamentabel a tuma lugar. Tin un or mas 28 minuut. Nos ta pendiente pasobra ki rato nos ta for di Den Haag, Hulanda. Mientras tanto mi kier acorda bo riba Fast Ticket in Branch cu ta bende bo bo ticketnan pa bo bay biaha. Awendia contacto humano, contacto personal ta importante na momento cu bo bay biaha pa nan bende bo bo ticket. Tambe mi kier acorda bo ariba Inter Island Express cu Fast Delivery cu tin su mesun avion pa hiba bo unda cu bo hunga bo carga y bo documentonan entre Aruba, Corsou cu Boneiru. Ya bo sa. Tambe Antraco Plaza ta warda bo, Antraco Plaza ta warda riba bo pa asina bo shop, anto shop bay gol. Corda bon cu nan tin servicio por ehempel muebles, EQ3, nan ta bende habonnan organico, negoshonan cu ta bende habonnan organico. Nan tin dieseis negoshi habri nan, tende. Nan tin tambe caminda bo ta haya Kaboom, caminda bo por haya cosnan pa scol, bo por haya tambe gym, bo ke bay gym bo ta haya tambe gym, EQ3 pa mueblesnan moderno. Esei not mas, Benny, mester delete. E tambe Lendy Boutique, Lendy Boutique tambe ta warda bo ku su pañanan, ya. I tambe bo ta haya Domino's Pizza, ke men tin hopi lugá ku bo por shop trankil einan na Antraco Plaza i sostené e negoshinan lokal. Pasa na Antraco Plaza, nan ta warda ariba bo. Tambe shona mi kere akorda bo riba E CarQuest, bo ta buscando bo ke service bo auto, awel bo mester di azeta, oil filter, fuel filter etc. Azeta, awel pasa na CarQuest y si bo mester wiper, tapijt, pito pa auto, bombio pa bo auto, no ta problema, CarQuest ta warda bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat, anto si bo mester pieza pa bo auto por subi caminda bek pasobra na Aruba bo no ta haya, Tambe nos ta order pa bo sin problema. Wine and Dine ta corda bo riba nan restaurantnan Café de Plaza. Bo tin Café de Plaza pa mi? Prepar'é pa mi pasobra ambiente ta bai tin. E Plaza Oraño aki cu ta carga mas cu seishen hende ta bai tin lugar di mas ambiente. Djabiana bo ora cu Hulanda manda Argentina cas. Tende? Pasobra asina e sirena a bisa. Den pasado Ta e pulpo tabata papia, awor ta e sirena ta papia. Anto e sirena bisa ku Hulanda ta bai dal Argentina, anto Argentina ta bai dodo, sosegá. Ya bo sa, ke men a tin ambiente aki pa bo. Oranjestad ta bira e ciudad oranje di berdad. Yega n'e Oranjeplein durante e World Cup di futbol na Café de Plaza. Fansnan di e team Oranje na Aruba ta celebra durante di e wega di Hulanda cu un big screen, bucket deals, DJ's y mas di seishen lugar pa sinta y para n'e Oranjeplein dilanti di Café de Plaza, situa na Renaissance Marketplace. Pa mas informacion subi oranjepleinaruba.com. E World Cup Oranjeplein ta sponsored pa Budweiser. Kemen ya bo sa ambiente completo ta bay tin aya na Café de Plaza. Anto shownan mi kier a bisa bo tambe cu e-post ta caminda bo por bo por shop online pasobra tin cosnan cu na Aruba bo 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 ta bo ta buscando bo no ta haya pero cu e-post e ta posibel. Ki bo ta hasi? Bo ta shop online cu e-post y nan ta trece pa bo. Anto awor ke tin un campaña caminda si bo ta shop online pa fin di aña bo tin chance di gana Ticketnan pa bai Medellin, anto ku sinku shen forin tambe. Dos ticket bo ta gana. Dos, dos ticket. Pa bai Medellin, anto sinku shen forin tambe cash pa bo gasta aya na Medellin. Ah, awor ki mes yen hende di Aruba na Medellin. Siman pasá ta tin hende di Aruba na Medellin. E siman aki tambe, weekend aki tambe. Ke men ta un ambiente total tin na Medellin ku diferente hende ku a bishitá Medellin. Ke men i post ta duna bo e chèns. Shop online i gana premio. Ta bay tin mas premio cu no solamente ticket ey, ta bay tin mas premio tambe cash cu bo por gana, vouchernan cu bo por gana. Aruba tambe mi kere acorda bo riba Gloria. Gloria ta caminda cu abo por bin disfruta cu bo famia. Ta un lugar, un lugar pa bo tene actividad cu bo famia. Esey ta Gloria. P'esey mi ta bisa bo pasa bishita Gloria un rato, ya. Bo ta haya, bo por bay wak movies. Ya, bo cine, sinta den lugar VIP, anto ademas di cine, bo por pidi bo cuminda, sea di Olive Garden, PF Chang, Sizzle, tambe bo por haya di di Starbucks, Lettuce Eat, Ice Cream, Pizza Pizza, bo mes sa, cos tan bon, fo'i mainta caba, Starbucks ta habri, bo por sinta einan, trankil, Disfrutá i hasi bo trabou ku bo laptop, ku bo wifi etc. I bebe bo kòfi, saboreá algu di kome. E lugá ta un lugá pa bo pasa ratonan i disfrutá momentonan inolvidabel, dediká bo tempu tambe na bo mes, sintá i nan ta atendé, topa ku hende, tene un reunion, pasobra nan tin nan lugánan tambe ku bo por, miéntras ku bo ta kombersá, bo por saboriá un kòfi, bebe algu, etsetera, etsetera. Tur esei na Gloria, ya, ku tin su restorantnan i tin su lugánan ku bo por pasa ratonan dushi. Pasa bishitá nan, nan ta warda riba bo. Island Finance tambe ta ei pa bo. Dis mi kier a bisa bo ku Island Finance ta kla pa un loan pa bo drecha bo Pasku i Aña Nobo. Ha? Bai Island Finance buska bo loan pa bo drecha bo Pasku i bo Aña Nobo. Wind Creek Crystal i Seaport Casino tambe ta ei pa bo pasobra nan tin e jackpot i nan tin e weganan di mesa pa bo pasa ratonan dushi na Wind Creek Crystal i Seaport Casino. I The Olde Molen ta habri te ku tres or. Sí, ku bo chicken wings etc. Mi tin amigunan ku a bai te mardugá bai kome chicken wings mardugá i saboriá un dushi ku e bebe i disfrutá un tiki riba e ambiente i muzik dushi ku ta tin ku tur e seguridat nesesario. Ya bo sa. Carniceria Central tin bo karni fresko ta warda bo pa bo prepará bo kuminda di temporada di fin di aña. Karni baka pa bo stoba, karni porko Pa bo barbecue, galiña, a, tur carni pa bo traha un bon sopi pa bo habri aña. Tur esey bo ta haya aya na Carniceria Central. Carni mulá, carni cu vet sin vet. Yama nan 582 41 17, nan ta tuma bo pedido, bo ta djis pasa busca e ora. Haci e mas facil pa bo, kico mas bo ke. Y pa bo cushina bo mester gas. Anto Eco Gas tin bo boter di gas. Anto nos ta daba un servicio tremendo. Pa bo instala bo boter di gas grandi na cas, ya bo ta usa pa bo dryer, Mane Patrick i ta us'é pa kushiná i tambe nan ta bin yena e ora no, pasobra nan tin e servisio i tambe ku nan trùk grandi nan ta bin yena bo gas. I nan tin e servisio di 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 drive thru na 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 Tanki Flip, bo ta pasa drive thru, paga na bentana, nan mes ta kohe bo bòter pone un bòter yen pa bo limpi limpi nèchi nèchi. Esei ta ku Eco Gas. Anto Apex Cement Tin bo cement fresco pa bo yena na Aruba. P'esei e ta fresco, pasobra nan mes ta yen'é na Aruba pa bo den un saco cu paden ta fura cu plastic pa e no muha. Ya bo sa, spar bo cosnan. Esei ta Apex Cement. Tambe e ta calidad duradero, bon pa bo proyectonan y bo por haye tambe na Do It Center of yama Apex Concrete, Apex Concrete, y nan ta bin deliver Pa bo. Erkonan Daizuki, ta korda bo ku nan tin e erko. Bo por yama nos awe mes. Tuma kontakto ku nos. Sí, sí. Nos ta keda na Currystraat dos. Yama nos 583 9944 òf WhatsApp nos 592 2540. E erko ta yega kaminda ku bo ke. Nos no ta kobra pa deliver. Nos ta swipe òf paga cash ora ku nos yega. E ora bo ta hasié i bo ta haña bo erko deliver kaminda ku bo ta. Na bo trabou, na bo kas. Pero tambe nos ta bende piesa pa stof. Nos ta bende diferente marka di airco. Piesa pa stof, pa wasmachine, pa frigider, pa airco. Tur e piesanan aki nos tin den stock tambe. Kende bisa ka nos ta Currystraat 2 na Airtec y nos ta yuda bo pa bo yega na bo piesa pa bo bende bo cosnan manera mester ta. Pascal, nos ta bay continua pasobra nos tin hopi informacion mas pa e comunidad di Aruba awe. E na web tin un problema, Pascal. Pasobra aparentemente gerencia no kier honra e e deseo di e trahadónan pa un cao nobo. Siwa ta na mesa. Anto Siwa, den e kaso aki, awor ke tin un tin un proposishon riba mesa, nan ke un nan ke e gerensia ke sinku aña di cao. Trahadónan ke tres. Pasobra nan ke mete muchu largo pasobra nan ke tres pa despues di tres aña negoshá un cao nobo. Anto gobièrnu gobièrnu no, gerensia di web Kabes di web ke sinku aña i ta pone sierto konan etsetera. Ora bon sindikato ta esun ku ta negoshá pa su miembronan. Anto dor ku no tin un konsensus ante e ora ei e sindikato bisa mi debe buska un mandato serka mi koleganan, serka mi miembronan. Miembronan. Ke mende ora ei as we speak, for mainta te atardi, pasobra nan ta warda tambe avonddienst subi, pasobra nan kusa trempan ora ku dagdienst ta nachtdienst ta baha. Avond, eh, dagdienst a subi, tambe a bai vota. I ta warda Avonddienst di avonddienst tres ora. subi, e ora tur hende a vota, anto e ora nan disidí e ora ei ke desishon ei. So nan a pone kinan, tene kinan wak, e nèchi kinan pa bo. Esaki ta e proposishon, anto bo ta vota sí òf nò, si bo ta voor òf bo ta kontra. Ke men e ta pone kinan. Anto ke kantidat aki di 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 voto pro òf kontra, kesei E sindikato ta bai presentá. E tin draagvlak, no? E tin sosten. El a bisa nan, Wak, ami ta sindikato. Ami tin un backup. Mi tin ku haña mi backup. Ami ta papia den nòmber di miembronan, mayoria. I loke mayoria disidí, esei mi ta bisa ku bo. Ke men e ora ei, esei ta pasando awor aki. Esaki ta imágennan awe di web. Pasobra nan a bisa nos ku tin manera un walkout. Ora nos ta bai chèk loke no, ta votamento tin pa cao nobo. Nan ta pidiendo kinan pa skèr bo wowo ta mihó ku di mi. Abo wak e? Check rato. Ta wowo ta mihó ku di mi. Nan ta pidiendo oumento, loke tin riba mesa awor aki. Esei ta loke tin riba mesa. Riba mesa tin awor aki, oumento di salario 2023 ku 185 florin. Oh oh. Esakinan tin pandemia. Trahadónan di web ke un oumento di salario pa otro aña di 185 florin across the board. Tur trahadó di web ta haña un oumento di salario di 185 florin. Na aña 2024, esaki dos aña, nan ta haña un oumento di 170 florin. Tur hende na web ta haña un oumento di 170 florin. Traha bon, malo, bo ta haña un oumento tòg. Na 2025 bo ta haña un oumento di 165 florin, un seis sinku. Na 2026 un otro 165, un seis sinku, i na aña 2027 bo ta bolbe haña 165 florin di oumento. Ke men, otro aña 185, despues nan ta bahi na 170, despues tres aña sigui na 165 florin. Tambe e e ta bai bira artíkulo 13.45, e jubileum bo ta haña tres i mei loon plus mil florin. Sa kiko esei men? Drie en een half loon plus mil florin. Um, correctie 488 pa 9, 9 florin 76. Eh, artículo 17, lid 1, overwerk, maaltijdbon, pa 2025, dan kepe bira 26 florin ku 50 cent. I pa 2027 nan ke bira 28 florin. Pa kada bia nan bai kome, nan por kome 28 florin. Bèrdat, bèrdat bisa asi ku kuminda a bira basta karu. Bo bai ku bon di 17 florin bo no haña nada. E artíkulo 22.3, kuater luna i mei di salario si bo fayesé. Of si bo fayesé bo ta haña kuater luna i mei di salario. Kende tur laga pa 2025 nan ke bira 130 florin i pa aña 2027 nan ke subi kende tur laga na 135 florin. Nan subi ku 5 florin mas. Artíkulo 26 Kinderen eerste graad waarderen. Artíkulo 27 lid 3 Diverse voorzieningen Productiebonus 2023 di 4300 florin nan ke bai pa 4800 florin. Na 2025 nan ke ta varia entre 4400 ku 4900 florin i pa bonus productiebonus di aña 2027 nan ke ta entre 4500 pa 5000 florin. 10 di januari lo paga sign-in bonus di 500 florin. Tur trahadó di web ta haña 500 florin pasobra ku sindikato a firma e e Akuerdo aki ku ku gerensia. Um, huntu ku Siwa, uitkering di 350 florin, pa 2024 250 florin, pa 2025 250 florin, 2026 250, 2027 250. Bo ta bai di akuerdo ku e propuesta? Si òf nò i bo ta bo ta vota. Esaki ta e situacion cu tin awor aki na web Aruba NV. Bo mester upload pa bo por get nomber den dje, pa nan los. Segun mi bo mester pone nomber den e cabes. Esei ta e situacion cu tin awor na web. Nos ta pendiente dus pa pa e parti aki y nos ta pendiente tambe pa nos colega Marco for di Hulanda pa duna nos mas informacion riba kico ta Kiko tin? Ayanan na Hulanda nos tin un delegashon grandi manera bo sa di e parti aki di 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 parlamentarionan di Aruba ku ta na Hulanda. Tur frakshon ta na Hulanda dus di di mep, avp, Raiz, Akshon 21, mas. Tur tin nan y e cinco fraccionnan y tin reunionnan tumando lugar den Inter Expo y tin diferente encuentro pa cual nos lo bay papia cu Marco den e parti final aki di nos informe pa asina trece kico a pasa awe na Hulanda y con ta pendiente di kico di pasa den e siguiente dianan. Aunke awe ta djaweps ta su ultimo dia, mañan si tur cosa bon Marco lo ta rumbo bek pa cas. Y mi no sa si e politiconan ta bin mesora of nan ta keda. Gobierno a bay y mi no sa si minister presidente ta bin bek. Si como el a keda un siman Hulanda te recien e tabata na Hulanda ainda y nos ta pendiente pa mira ki dia e lo ta bek na cas, bek na Aruba pa sigui goberna e isla aki den e luna aki di december caminda cu ainda falta pa bay parlamento y haci. E kambio di leynan fiskal por ehèmpel, ke men nos ta pendiente di tur esei ainda ku lo tin ku kontinuá den e ku tin ku tuma lugar den e siguiente dianan, pasobra dia tin, pasobra despues di manera di dos siman di desèmber pasa aki, tur hende ta bai den reses, parlamento tambe ta bai ku reses, gobièrnu ta manera Poko poko kuminsá traha ménos i hopi hende tuma fakansi, pasobra nan no ta na bo fakansi bo lag'é pasa over. Dus ban mira kiko tur lo por sosodé ainda den e siguiente siman aki, e siguiente dianan ku gobièrnu tin pa bai parlamento i pasa e leinan nesesario ku tin ku drenta na bigor ainda pa promé di januari 2023. Ke men nos ta pendiente di Marco, asina ku Marco ta kla nos ta duna e pase pa Den Haag pa asina nos por haña e prome informashonnan di Hulanda. Marco kontami, kon ta e banda? Basta friu Patrick, basta basta friu awe riba locual tabata e di dos dia di Interexpo manera bo ta bin ta comentando e friu no solamente locual tabata e temperatura pafo di Tweede Kamer aki na Nieuwspoort pero tambe paden pa motibo di cu tabata tin demasiado friccion durante e transcurso di locual tabata e mainta Foral riba ponencianan cu entre otro e islanan di Sint Eustatius como tambe Sint Maarten a trece pa locual ta e desigualdad cu tin den Reino y e islanan cu ta mas pa nort den parti di Caribe ta sinti cu pues Hulanda di otro manera ta bezig ta comete un atropeo pa locual ta nan autonomia. Foral den locual ta Sint Maarten unda tin diferente deseonan hasta incluyendo ta papia di kisas pidi locual ta independencia. Kisas konan ku na Aruba kisas nos no ta skucha masha, pero awe Sint Eustatius tambe a trese padilanti nan situashonnan ku aunke nan ta kai bou di lokual ta e areglo di BES-eilanden, nan a sinti tambe ku Hulanda den di nan banda a kometé diferente situashonnan ku unda ku no a respetá lokual ta demokrasia, entre otro ku ora ku a opta pa baha e gobièrnu ku tabata elegí pa lokual ta e hendenan ku ta biba na Sint Eustatius mes pa representá nan i esakinan tur a trese kisas awe un varios frikshon den lokual tabata e transkurso di dia di awe. Pero laga nos bai skucha un poko mas di lokual tabata e promé parti di lokual tabata diferente oradornan ku a hiba palabra i tambe interkambionan ku tabata tin den transkurso di awe aki na Interexpo na Den Haag. How equal are we when in the so-called United Dutch Kingdom that we have a situation where 3 to 4 consensus laws was imposed on the three other countries of Curacao, St. Martin, and Aruba, who are supposed to be part of the Dutch constitutional state. How equal are we when a junior minister, a state secretary here appointed in Holland, is giving instructions and ultimatums to the governments of St. Martin, Aruba, and Curacao, and even giving parliamentarians ultimatums to vote on certain legislation that the Dutch believe should be in place. And this was evident with the most recent um, COVID pandemic that had a devastating effect on all the islands in the Dutch Caribbean. And when the cry for financial assistance, not even in the form of a grant, but in the form of a loan, the governments of Aruba, St. Martin, and Curacao was required to comply with some of the most ridiculous demands. There's a couple things you said in your speech. CFT was not put on us. We agreed to CFT when they paid our, our debt of over billions of dollars. Okay? So I, I, I try to hear you talking about the islands don't agree with the Dutch. Let me tell you something. Just like Aruba, most of the population believe in the Dutch kingdom. I am not advocating that we should not continue a form of cooperation with the Dutch government. But what I am advocating is a form of a commonwealth status. Sure, there's some things that have to be fixed. But don't come tell me that we want to get out of the Dutch kingdom and we want to decolonize because that are talks of politicians that don't want to see that. That want to see that. We don't want to see it as a people. Okay? I think it's about time that we do referendum today and talk and talk to the people to see what they feel about being Dutch Kingdom. I'm so tired of hearing people saying that we want to get out of the Dutch Kingdom. My great uncle signed the statute, if you don't know. Efrain Jonker signed the statute. He, he, his dream was that someday we become independent, but we haven't done what we have to do to become independent. You don't have confidence in yourself. You don't have confidence in your people. Today, Curacao, who once was the envy of the Caribbean, is flat on your face. Yesterday, one of your own countrywomen stood here and talk about the devastating situation of the educational system in Curacao. Businesses, businesses are closing in Curacao. And again, I'm saying it is like it is people like you who doesn't have the vision and who maybe have hidden agendas. Because if we look at my island, Aruba, only 6 or 7% of the population support anything like independence. The majority are happy within the kingdom. And when we look at the standard of living on islands of the British Commonwealth in our own region, most of their standards are living are below that of the Dutch islands. So if you could give me a vision of what decolonization looks like for you. But today, if I go to St. Kitts and Nevis, their economy, their infrastructure, their standard of living is much higher. Today, St. Kitts and Nevis is competing with islands like Curacao and St. Martin, whether we believe it or not. Many of us believe that this European passport is a certificate to heaven, and I don't believe that. Esey ta pues palabra di entre otro Eilandsraad, eh, miembro di Eilandsraad di Sint Eustatius, señor Clyde van der Putten ku tambe a trese padilanti su ponencianan i eh, sigur eh, reaccionnan basta fuerte di tambe di locual ta presidente di Cámara di Comercio di Kòrsou, señor Billy Jonkheer ku di su banda tambe ta sinti ku um, kisas e sentimentonan ku tin den e islanan parti pa nort di Caribe di locual ta e Reino Hulandes um, ta diferente di locual ta sinti kisas den e parti mas pa zuid. Um, i tambe di parti di Aruba, señor Miguel Mansur sigur tambe a expone ku e no ta comparti e sentimentonan ei, no solamente e mes como su persona, pero tambe e no ta sinti ku tin um, e fervor di un independencia mas profundo di loke actualmente e autonomia ku tin caba den Reino um, den locual ta parti di isla di Aruba. Los di locual tabata e intercambionan ku tabata tin durante e dia, tabata tin naturalmente diferente oradornan tambe ku a hiba palabra i a expone di nan banda tambe locual tabata e kisas un futuro den Reino pa locual ta entre otro e ciudadania, dus burgerschap, ta algo ku tambe a wordo resona awe den locual ta e di dos dia di Interexpo, mirando ku no ta sinti ku e parti di locual ta e deficit ku tin den democracia tin di haber ku locual tambe ta ku nos tin un diferente clase di ciudadano den Reino pa locual ta esunnan ku compara ku esunnan ku ta biba na Europa versus esunnan ku ta biba den Caribe Hulandes. Tambe a papia riba locual ta e ineficiencianan cu tin den e bestuursrecht y y tin otro tin diferente temanan cu awe a trata riba locual tabata desigualdad cu tin den Reino Hulandes y nos a entrevista diferente oradornan cu a tuna nan nos perspectiva pa locual ta e situacion di e desigualdad cu ta reina. Ik heb het gehad over het eh, concordantiebeginsel en over de vraag of beginselen van behoorlijk bestuur in de Cariben dezelfde betekenis hebben als in eh, het Europese Nederland. En is dat ook zo? Uh, dat is zo. Het is natuurlijk wel zo dat de invulling van die beginselen, de toepassing van die beginselen ook afhangt van de omstandigheden van het land. Dus in de uitvoering zitten er wel wat verschillen, maar het gaat om dezelfde waarborgen voor alle Nederlanders binnen het Koninkrijk. Nou ja, bijvoorbeeld als je kijkt naar de, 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 de COHO-uitvoering. Ook, ook daar zit je natuurlijk met de vraag hoe kun je dat nou eh, goed doen, eh, realistisch doen, zodat het ook haalbaar is. Daar moet je wel oog voor hebben. Want eh, ja, anders gaan dingen gewoon niet goed. Je kunt wel hele mooie ideeën hebben, maar dan wordt het wensdenken. En eh, dat vinden de ministers vaak mooi en ook parlementariërs. Maar het werk moet ook gewoon gedaan worden en het moet ook te doen zijn. Dat geldt voor allerlei onderwerpen, maar ook voor COHO dus. Ik heb een voordracht gehouden over de vormgeving van het uh, staatsburgerschapsbegrip. Uh, het Nederlandschap is een aangelegenheid van het uh, Koninkrijk. En dat houdt in dat we dus één staatsburgerschap hebben. Um, dat, dat staatsburgerschap is, dat, dat heb ik in, tijdens mijn presentatie aangegeven, eigenlijk ogenschijnlijk uniform vormgegeven. omdat de landen zelf veel autonomie hebben in de, alle landen, alle vierde landen, veel autonomie hebben in de vormgeving en de regulering van de rechten en plichten die gekoppeld zijn aan dat staatsburgerschap. Um, ik denk dat een van de meest belangrijke uitgangspunten bij het oplossen van dat democratisch deficit is dat eh, als er voorstellen van Rijkswet worden behandeld in, um, in de Staten-Generaal, in de Tweede Kamer en in de Eerste Kamer, dat er al politieke representanten van de Oostzeese landen aanwezig zijn wanneer binnen de Staten-Generaal dus beraadslaagd wordt over voorstellen van Rijkswet met stemrecht. Dat is een mogelijke oplossing, dat is een, een, een Franse oplossing en de Fransen hebben het op die manier opgelost uh, voor, voor een probleem dat wij al best wel lang hebben uh, hier in het Koninkrijk. Ja, we zien natuurlijk dat in het uh, regeerakkoord van uh, Rutte 4 er een, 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 magisch zinnetje staat over uh, het opheffen eigenlijk van het democratisch deficit. Dus we moeten denk ik goede hoop hebben dat, het, uh, dat er wordt gewerkt aan een hoop oplossingen. Ik hoop dat die oplossing er ook snel uh, is. Basically, um, I was stating in my presentation um, today here in The Hague that the current constitutional um, setup you know, of the Dutch kingdom, it's, unlaw it's unlawful. Um, it's in contradiction to um, the Articles of Incorporation of the United Nations, which the Dutch signed to in um, the 1940s. Um, they indicated um, during that time to the international community that the Suriname at the time, the six islands of the Dutch Caribbean, and Holland were in an independent federation. And so basically what we are saying that the statute as we know it, it's illegal, it's unlawful. I, I believe that um, Curacao, Aruba, and St. Martin are talking about their, um, their countries in the kingdom. In my opinion, they are not countries. If you are a country, then what is the CFT? Um, interfering with your budget. The only person have the right to deal with a budget is the parliament. And therefore, whatever Holland do with us, then we just accept it. But I am one of those leaders who believe that our people have a right based on international law. And that was my message here today. And as long as I have the strength, as long as I have the mandate of the people to stand up and defend the interests of the people of Statia, that is what I will continue to do. St. Martin has went to the UN. St. Martin has taken them to court. Look at those facts and sit down and really see if we could fix it. Yes or no. We need to start talking about the functioning of it and stop taking plasters and putting plasters all over with something that's dysfunctional. It's not working. Only independence, um, I think Clyde von Putten stated it earlier to maybe um, consider becoming a, uh, ah, now I'm losing the word, a commonwealth. You can, you can discuss that. If the countries decide they want to go independent, that can be an option too. But you need to first talk about het statute. What has opened the eyes of the community, again, going back, is the cohort discussion because they felt it. They started to look at St. Martin, Aruba, and Curacao started saying, but we have to cut, but why are they not cutting? Aren't we now part of a kingdom? That has opened a can of worms. I drove through Bonaire. I look at how one side of Bonaire is dilapidated and the other side of Bonaire is beautiful. And who lives there? Hmm, think about it. Hulanda, nos ta mira bo Marco, pero nos no ta scucha bo. Dus eh, mira so nos ta mira bo. Dus bo, bo, bo audio bai. Tin un norma 56, nos ta pendiente pa nos haña Marco back pa nos um, um, por trece e, e, e laatste parti aki di e cobertura voor di Hulanda. Palabranan fuerte kai sinti Sint Eustatius, Sint Maarten. Nou, ta contento. Politiconan hulandes ke saca nos. Sí, ante ante bia nan ta hisa bandera di colonisa, anto nos ta bisa no, pero tin bia e politiconan ki banda of di e islanan en general tambe ta loco pa hisa bandera manera cu nos ke independencia. Na Aruba Niun Rubiano ke bai kai bou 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 niun bou bira independiente di Hulanda. Nos tur ke keda ku Hulanda. I ku esei ta bin um, regla? Sí. Nos tambe ta di akuerdo ku esei. Ku mester pone gobièrnu bou regla? Sí. Pasobra si no ta bai fe man. Ke tiki reglanan ku CFT tin mes? Tin friends and family, tin enrikisimentu di famia. Magina bo ku tin CFT. Nan ta kohe isla kompleto pone riba nan lombo nan ta bai ku nechi kinan. Ke men nos mester keda den e sistema aki i pero ta un diskushon i i i Marco mas sinti dado momento e e islanan chikito bin ku nan boxing gloves bisti. Asina mes, Patrick. Nan a bin pa busca pleito aki, aunke mi por a comprende cu e storia, e storia di locual ta Sint Eustatius varios biaha a wordo resona caba, no solamente den epconan anterior, pero tambe den otro Interexpo, unda cu Sint Eustatius keda conta e meho retorica y te ainda no ta mira un cambio y esey sigur ta algo cu locual ta di parti di e politica tambe di e parti di Caribe ta preocupa pues nan ta sinti cu cada aña si Hulanda ta keda bisa nos ban debati ban sinta na mesa ban reuni ban wak con nos por drecha con nos por estrecha e lasonan den Reino of ban wak con ta bay cambia e e maneranan cu manera cu Sint Maarten ta bisa cambia statuut hasta y esey hopi bia ta wordo treci padilanti pero si ta mira accion esey ta algo cu kisas hopi bia ta sinti cu ta haci falta y ta mira tambe cu Hulanda hopi biaha di un manera of otro tambe ta pusha su agenda di un manera basta basta scondi. Nos por a tende varios biaha caba locual ta e diferente papia cu tin over di un Koninkrijksparlament of si ta bay duna Aruba, Corsou cu Sint Maarten asiento den Tweede Kamer, pasobra de facto Tweede Kamer ta bira manera un Koninkrijksparlament caba y of ta fungiendo e rol ey. Pero e desigualdatnan ku tin, pues, ku ta mira ku bijvoorbeeld un persona ku ta un hulandes ku ta biba, un siudadano hulandes, no ta hulandes, ku ta biba na Aruba no tin e posibilidat di vota na Tweede Kamer, esei ta krea ku sigur tin hopi indiferensianan i ta sinti e ora ei ku Hulanda for di Europa mes ta kuminsá imponé riba lokual ta e partinan di Karibe. I esei ta e puntonan di bista ku hopi biaha e islanan ku ta Sint Maarten, A trece padilanti awe den e transcurso di dia, pero sigur nos a acerca, pasobra e sala no tabata solamente di profesornan cu a studia ley of bestuursrecht of statsrecht, pero tambe tabata tin diferente politiconan, politiconan cu sigur no solamente di parti Caribe, pero tambe Hulandes, entre otro señor Jeroen Recourt, Ta actualmente miembro di Eerste Kamer. El a fungi e trabou como hues na Aruba algun aña pasa. Y tambe nos a conversa cu entre otro señor Ryson Santos do Nascimento cu tambe a trece su punto di bista. E tabata e unico orador cu awe a a hiba palabra den nomber di Aruba aki den locual tabata e di dos dia di Interexpo. E di dos dia tin mas orador di e partinan Caribense di Reino. E nos a tende di un representante di Saint Eustatius ku nan ta bogando pa restaurashon di nan gobièrnu demokratiko. E nos a tende tambe di eks premier eks eks voorzitter di Staten di Sint Maarten. E Sint Maarten a kuminsá ku e proseso di dekolonisashon. Awe nos a tende e señora Heylinger Marten bisa ku e pele e Resultado lógiko di esei ta desmantelashon di Reino. E mi ta tin un par di pregunta skèrpi p'e riba esei, pasobra mi kier pa nan splika mi kiko e e proseso di deskolonisashon, kiko esei lo ke men. Esei ta nifiká ku nos ta sera e democracy deficit, esei ta maigi tende storianan ku por ehèmpel esei ke men ku e Pais kolonisador segun nan mester trese e kolonianan na nivel di e pais kolonisador. Ey, hopi great, pero nos no tin ehèmpel ku esei a sosodé. In this Interexpo in 2022 what we're hearing is a lot regarding the relationships in the kingdom, equality in the kingdom and I think important is to decide what we do with the information that is given and presented here at the expo because we have many scholarly presentations, academic presentations, and we also have political presentations and representations. Het fijne van, van deze bijeenkomst is dat iedereen kan zeggen wat er op zijn hart ligt. Of je nou voor het koninkrijk bent, tegen het koninkrijk, het maakt niet uit. Uh, zeg het. En daar komen heel respectvolle reacties op. Ook weer met allerlei verschillende meningen. En zo hoort het. Zo moeten we met elkaar omgaan in het Koninkrijk. Je hebt de vrijheid om te zeggen wat je wilt, als het maar respectvol is. Ja, Nederlandse politici zijn hier natuurlijk, maar beperkt. Hè. Ik, ben, ik ben ook een Nederlandse politicus. Ik, eh, ik ben de twee dagen volledig aanwezig. En zo zijn er nog een paar, maar te weinig. Gelukkig hebben we natuurlijk ook de IPCO's, waarin we dan met parlementariërs van eh, Aruba, Curaçao en Sint Maarten spreken. Maar het fijne hier is dat het niet alleen parlementariërs zijn, Maar veel meer mensen. En het fijne hier is dat het veel vrijer is. Dat mensen echt open kunnen zeggen wat er op hun hart ligt. We have not had the opportunity to sit together, especially as Caribbean islands and territories, and decide on a way forward. While in 1954 the charter might have been a good and clear document, whether you agreed with the content or not, fact is that today in the kingdom there are a lot of in unclarities in the charter, and it depends on how the Dutch slash the kingdom government looks at the interpretation. So when it comes to Rijkswetten, for example, we cannot vote. That's one of the issues, democratisch deficit, etc. We cannot vote as other countries. Na Aruba nos a hasi hopi estudio riba esaki, un seis pa shete por ciento di e poblacion ke independencia, mas o menos un 25 por ciento ke bira gemeente, pero e gran mayoria Arubiano ke mantene e status aparte, pero nan ke mas 82% ke cooperacion mas estrecho cu Hulanda, especialmente riba enseñansa y salubridad. Ami ta aki representando interes di pueblo di Aruba, e Koninkrijk sigur no ta perfecto, sigur nos den isla ta di cierto forma ciudadano di segunda clase, sigur tin racismo y institucionalisa, sigur tin ainda e mentalidad colonialista institucionalisa. Dus adresa e democracy deficit cu ta hopi importante. Ik denk dat de structurele ongelijkheid, de verschillen in welvaart in de landen, het continue gevecht waar gaat Aruba als autonoom land over en waar gaat Nederland en het Koninkrijk over. Hè, bijvoorbeeld onderwijs. Welke rol heeft Nederland nou om het onderwijs op Aruba beter te krijgen? Dat soort debatten. Daar moeten we als politici veel meer mee aan de slag. En hoe moeten we dat doen? Door gewoon eerlijk te kijken. Dit bijvoorbeeld kunnen wij als Aruba zelf en daar in Nederland willen jullie ons daarbij helpen. Of het nou een autonome aangelegenheid is zoals onderwijs of niet, maakt niet uit. Kijk naar de inhoud en kijk waar je je mensen het beste mee helpt. Pa mi ta un honor cu ami ta e unico orador di Aruba cu a un invitacion pa ta orador riba e congreso aki. E tin te maken cu e, mi mes aporte na topico, pero tambe mi ta kere cu ta hopi valioso pa nos desaroya nos mes opinion, nos desaroya nos mes pensamento riba e issue aki pasobra si nos no ta haci for di Aruba, loke bay pasa ta cu e issue aki bo ta haya nan impone riba nos. Esey ta hopi importante cu nos como pais nos inverti den nos mes educacion pa nos hobennan por aporta na discusion importante den Reino. Palabra di Ryson Santos Nascimento ey pa finalisa loke tabata atardi di Interexpo, a culmina cu un diferente panelista cu a debati tambe riba loke ta desigualdad y, entre otro, tambe no solamente riba loke ta oportunidad di enseñansa, trabou, loke ta discrepancia cu tin den situacion di salud publico, pero tambe riba loke ta con ta anda cu e Rijkswetten, cu sigur tabata algo un tema di sumamente interes pa esnan cu ta sigui materia di loke ta parti di staatsrecht y bestuursrecht. Esey awe tambe señor Ernst Hirschballing tabata presente tambe pa asina aki duna un lectura basta basta tecnico riba e tema y asina aki tambe a conclui e di 2 dia di Interexpo. Mester para keto si, Patrick Speed, riba un entrevista cu ayera m'a tene cu loke ta representante di Cruz Cora na di Hulanda, cu ta encarga cu loke ta parti di asunto di parti di Reino Hulandes, pero parti di Caribe, den loke tabata temporada di pandemia, Cruz Cora di parti Hulanda asina aki duna diferente sosten tecnico ora cu tabata tin necesidad, pues pa loke ta parti humanitario, unda mester duna diferente ayudo, no solamente na esnan cu a bin di como vluchteling, nan ta yama aki na Hulanda, pues como refugiado, como buscando kisas asilo, pero tambe esnan cu tabata tin mester den parti di nos comunidad. Ku a kai den bashí i mester a haña ayudo no solamente di alimentonan, pero tambe paña i diferente otro artíkulonan di primera nesesidat. I di nan banda, di banda di Krus Kòrá Hulanda, tin un preokupashon basta grandi pasobra nan ta mira ku kisas e pandemia a pasa, pero nan ta apesar ku e pandemia a pasa, nan ta mirando ku tin oumento di lokual ta pobresa den nos region. Ja, wij waren hier voornamelijk om um, te spreken over het nodenonderzoek wat wij gedaan hebben op de zes eilanden. Omdat we na de COVID-pandemie um, hebben gezien dat we heel erg hebben moeten opschalen in de, met name de sociaal-economische ondersteuning die we op de verschillende eilanden hebben gegeven. We hebben met name voedselhulp verleend tijdens de COVID-pandemie. En tijdens, die, uh, tijdens dat programma kwam heel erg aan de orde dat er ook bredere noden zijn. En die hebben we aan de hand van een uh, nodenanalyse uh, per eiland in kaart gebracht. Nou, er waren ook veel uh, vragen van de zaal wat betreft uw presentatie. Wat vond u van de vragen en ook de interesse in de zaal in wat u heeft gepresenteerd vandaag? Nou, je merkt dat het heel erg leeft. Hè? Dat zeker ook nu met de stijgende uh, prijzen en uh, door de impact van COVID is natuurlijk de armoede veel meer blootgelegd. En is er ook veel meer behoefte aan uh, inzicht in hoe die noden op de verschillende eilanden ja, zijn en zich hebben ontwikkeld. De laatste jaren waren ook grote uitdagingen van Venezolaanse vluchtelingen. Wat was uw ervaring met deze soort casus die in, in de eilanden voorkomen? Vooral op Aruba, maar ook in Curaçao. Er zijn ook verschillen in de, in de manier van aanpakken op deze problematiek. Ja, wij kijken als eh, Rode Kruis naar de meest kwetsbaren. En dat, dan maakt het ons eigenlijk niet, of eigenlijk, het maakt ons niet uit uh, welke status mensen hebben. Dat vragen we ook niet, want als je honger hebt, dan maakt het niet uit of dat je een uh, inwoner bent van Aruba of als migrant op Aruba bent, uh, bent aangekomen. Dus die zitten, hebben integraal in onze hulpverlening gezeten. Maar net zo goed mensen die gepensioneerd zijn en niet rond konden komen. Of um, mensen met veel kinderen, gehandicapten. Dus alle kwetsbare groepen hebben we in onze hulpverlening meegenomen. Zien we meer van de Nederlandse kant van de Rode Kruis op ons eiland in de toekomst? Nou, wij werken. De, de hulpverlening op Aruba wordt bepaald door het Arubaanse Rode Kruis. Het is een zelfstandige vereniging met een eigen bestuur, eigen vrijwilligers, eigen ledenraad. Dus vanuit Nederland proberen we te helpen met technische ondersteuning. Maar de operatie en de noden, de hulpverlening, wordt heel erg op het eiland gekeken wat nodig is. Samen met de overheid en met andere partijen om daar op in te spelen. Dat doen we niet vanuit Den Haag. Als het Rode Kruis Aruba noden identificeert, dan kunnen ze bij ons daarvoor aankloppen en dan gaan wij kijken of dat we daar de middelen of de kennis voor kunnen organiseren om, uh, om die noden te ondersteunen. Esei pues ta e representante di Cruz Cora aki na Hulanda ku ta enkargá ku lokual ta asuntunan di e parti di Karibe, di Reino, i e ta sigur preokupá i e ta mirando e situashonnan aki di serka, so e ta kere ku den un futuro kisas serkano, manera kon e situashonnan sosioekonómiko ta no solamente na Aruba pero tambe na Kòrsou, ta sinti ku e ora ei nan ta kla pa asina aki duna mas aporte si ta nesesario asina ku lokual ta e parti di e Cruz Cora na Aruba komo Kòrsou òf otro islanan den Karibe lo por bati na porta i asina aki nan ta kla pa duna nan aporte. Patrick Spitz ei tabata pues den korto lokual tabata e di promé i komo tambe di dos dia di Interexpo manera boso por wak un konferensia ku hopi pero hopi informashon no solamente di lokual ta e parti di derecho estatal pero tambe lokual ta salubridad e parti di lokual tambe tabata ta enseñansa ku a sinti ku awe komo ayera a toka algun tema riba lokual ta desigualdat di enseñansa pero a sinti ku den e sala tabata tin mas nesesidat pa enfoká lokual ta e parti di enseñansa pero tambe diferente estadístikanan, sifras ku tin biaha ta hasi falta di parti Banko Sentral di Kòrsou tambe trese diferente sifranan padilanti ku sigur a hala atenshon pues di e politikonan hulandes presente den e sala pa mira kon e situashon ta bayendo den lokual ta e parti di Karibe Hulandes. Marco, promé ku bo sera, kiko bo ta sinti nan? Kon e ambiente ta na Hulanda pa e wega di mañan? Bo sa expectativanan ta halto pa locual ta e wega di mañan, no sola pero mirando e friu naturalmente bo no ta bay haña ora ey locual normalmente den temporada di zomer bo ta mira den e plenchenan hendenan ta bin aglomera pa asina aki nan mira e mundial riba big screens. Sin embargo na Amsterdam na e stadion di Johan Cruijff lo tin un evenemento masha grandi mes pa locual ta e wega di mañan entre Argentina y Hulanda. Y sigur expectativanan ta basta basta halto mirando cu Hulanda ta bayendo toch wel basta basta fuerte y sigur hopi hopi speransa cu Hulanda lo gana mañan pero naturalmente ami lo ta den avion e ora ey pues mi lo haya tende ora cu nos baha of mi ta kere cu e pilotonan sigur lo anuncia kico lo ta e resultado prome cu nos yega Aruba. Awo bo ta bin mañan den avion ku Minister President paso na Parlamento yega un karta di Minpres kaminda ku el a ekstendé su bishita na Hulanda te dia nuebe. Ke men mi ta kere mañan boso lo bin sam sam. Ai ai ai, pues si, nos sa, nos no ta, mi no tata sa, samen uit, samen thuis, mi ta kere esei lo ta situacion, so pa casualidad di di bida, nos a biaha den e mismo vuelo ora cu a bin pa Hulanda y awoki tin pa casualidad atrobe ata nos ta bay bek den e mesun vuelo pa Hulanda. La casualidad, si, puro casualidad, Hulanda segun mi ta pais di casualidadnan. Lore skina den avion ta bo kuné. Ata bo aki. Eso si, imagina bo, imagina bo. Si, mi tambe. I, i, i segun mi ku tantu biaha ku ma ba bin Hulanda hasta nan a upgrade mi pa silver segun mi, dus awoki ata ami den VIP room. Ke es usted? Ah, tremendo. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Vale la pena. Son 24 horas sido ah. Ruban, danki. Bon Eso viaje sí. mañana. Awe tambe m'a sinti ku no tur hende tabata presente, no? Den e sala mainta tabatin algun hende ku a spijbel atari tambe. I ya, awe ta djaweps speed awe si ta koopavond, dus mi no sa si bo a haña un verlanglijst di bo kasá. Nos bai bai shop e banda mi si e mester keda pendiente. Por tambe ta topa algun hende den delegashon ku a bin. Pasobra klaro Interexpo no ta nada barata tampoko. Interexpo ta basta plaka pa bo partisipá aki i pa bo bai bin un rato bai sali afó ya. Pero en todo kaso ban wak kon e ta bai. Nan tin ku gasta 350 euro tambe ku nan haya pa dia. Ke men Aruba paga manda na Hulanda pa nan bai Interexpo. Pa nan spijbel. Anto nan spijbel keda sin bai. Bo ta comprende ke mi ke meo? Nan por comprende, ta hulandes e kota no. Esun di mep ta tewe? No scucho nada. Sa pendiente pa Marco. Marco, bo stem a kai. Bo stem a bai den friu ei. Bo stem a bai den friu. Pero esaki ta pendiente pa bo. Te mañan. Poco poco. Bon viaje. Bon viaje mañan. Dos or mas dies cuatro minuut. Eso sí. Ora bela ganó. Shonan, set on des mañan. Bo mester sta sintá den un stoel di Office System. Set on des pasobra ruman ora gol kai ku Hulanda score asina aki. Pa bo no kai. I bo mester sta sintá den un set on des di Office Systems. Esei mes mi ta bisa bo. Wak pa bo cuida bo lomba sinta oranan largo tras di computer na bo trabou, pero bo mester tin un set on des di Office Systems pa asina bo cuida bo lomba. Office Systems tine pa bo no cay set on des cu Office Systems den mundial. Ya bo sa. Y tambe bo dentadura ta importante. P'esey mi kier acorda bo ariba Dental Solution pasobra Ernesto Bermudez ta cla pa drecha bo dentadura completo. Shine bo djente lag'e blanco. Yena bo djente, pone implante, pone corona, tur esey ta parti di loke nos por haci pa bo aya na Dental Solution. Bequi Lottery catochi di dos, tres, cuater cifra cu premionan bon paga. Caminda bo ta mira e logo di Bequil, ey bo tin cu drenta y cumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta cobra sigur. Mescos mi kier a bisa bo cu Apex Concrete tin bo santo pa bo basha bo santo pa bo pleister, bo bloki y tambe bo paversnan pa bo drecha bo curacia bunita. Esey ta na Apex Concrete. Ecotec tin bo baki sushi pa bo negoshi i pa bo kas. Ecotec bus hasi uso di nan servisio pasobra medio ambiente nos tine na pecho. Taco Bell tin bo Fiesta Fry Supreme, bo soft taco, bo hard taco, bo chalupa. Pasa saboria Taco Bell, bo burrito, bo quesadilla. Tur ta warda bo na Taco Bell. Nos t'ei pa duna bo e servisio paso grandi i chikito ta gusta come Taco Bell. Auto Car ta bende bo bo autonan electrico, autonan di coriente, autonan gasolin, autonan diesel, autonan four by four, auto pa pasahero. Ven pa karga, trùk eléktriko pa karga, tur esei All To Car tin pa bo. Bishitá nan, nan ta warda bo. Ultimate Landscaping ta bende bo bo matanan pa bo lanta balor di bo hardin, lanta e balor di bo kas ku e matanan bunita di Ultimate Landscaping. Sí, Nijhoffstraat ta situá. Bo mester un konseho, bo mester vitamina pa bo mata, nos tine pa bo tambe. I azeta Candle Oil ta e mihó azeta pa bo motor di outo, motor di boto, transmission, etc. Etc. Esei ta Candle Oil. Bòter kòrá. Tapa preto, busk'é den tur supermerkado bo ta hay'é. Bòter kòrá, tapa preto. Tambe shownan, temporada di fin di aña, laga dal un flit pa e sanguranan, pa e karpata, pa e e kakalakanan, pa e raton, pa e djaka, e komehein. Tur ku Primito Pest Control, e raton matadó. Yama nan awe si bo tin molèster, 588 4000 i nan ta yega i kaba ku tur kos. Crown ta corda bo cu nan tin awe nochi grupo di Betico pa pone ambiente di seis or pa ocho or na Crown. Y Birkenstock Store tin su sandalianan clasico di Birkenstock pa bo. E regalo, e cadeau bon cu bo ta cumpra na Birkenstock, bo por us'e tambe na backstage. Busca bo slof bunita di Birkenstock. Tur esakinan bo ta hay aerosoles, comfort, tur esakinan, Fit Comfort. Tur esaki ta markanan ku nos tin pa bo i ta konfortabel na bo pia. Esei ta Birkenstock Store i Backstage pa bo huñan di man i huñan di pia. Tur tin pa bo. Tambe mi ke rekorda bo riba La Moderna pa kusi e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pa bo lusi fin di aña ta ku pañanan di La Moderna ku ta warda riba bo. Sí, pa shita nan un rato nos ta bende bo tela tambe. La Moderna t'ei pa sirbi e pueblo di Aruba. Do It Center tin tur material ku bo mester pa instalashon di koriente. Bo mester kumpra palo pa bo traha bo trabounan di karpinteria? Tambe nos tin'é pa bo. Bishitá nos na Do It Center, Sabaneta, Camacuri i Super Do It Center na Shaba ku tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. No lubidá, Lucha Towing! Ta tackle bo auto pa bo. Sí, nan tin truck pa, pa, nan tin servicio di forklifter, truck pa mudamento. 593 41 25 ta e numero di telefon di Lucho Towing. Tambe cordando bo riba Laboratorio Familiar, test bo sanger pa colesterol, triglicerides, tambe pa test bo sanger pa test di hero, vitamina B 12, acido folico, 583 14 15 ta e numero di telefon. Hasi uso di e servicio di Laboratorio Familiar. Y campeon ta ey cu su ultimo saconan di pargo, ultimo saconan di no solamente pargo pero ultimo saconan tambe di champou, tambe bo checheibi, tambe nan tin dorao, filet di Brazi, puro Carni, puro filete di Brazil. Na campeon bo ta haye tambe y bo saconan di mulato pa bo tempera pa fin di aña. E dorao mahi mahi tambe tin. Pasa bishita campeon, nan ta warda ariba bo awe y mainta, bo pastechi, bo hamburger, bo hamanek tambe ta warda bo, bo kroket etc. Etc. Y bo siboyo pica, tempera den boter pa bo come ki pisca y tambe bo pandushi cu bo drigidek y bo concomber chikito pa bo stoba. Campeon ta warda riba bo. Paskel, nos ta bay continua cu e ultimo parti. Ya, mañana nos tin mas informacion pa e pueblo, no? Nan ta kehando ki nan for di aeropuerto ku no tin taxi. Nos amigonan taxista nan ta warda bos na aeropuerto. Aparentemente yen turista yega, pero taxi ta schaars. Mi sa si ta awe di futbol. Mi sa si ta tur taxista disidi tuma lunch break of a bai kome. Pero un tin taxi pa aeropuerto y e turistanan para pafó, nos tin imagennan aki, un rato pasá nan a manda nos for di Temporada aeropuerto. halto, no? Ablief? Temporada halto. Temporada Nan ta kore halto. pa friu bin buska sol aki banda. Nan ta bin ki banda, aeropuerto ta yen, pero nada di taxi. Dus e rei ta bashí. Ban spera nos amigonan taxista por kore yega aeropuerto pa duna un man pa transportá e turistanan pa nan destinashon. Iglesia Sendero de Vida Cristiana Misionera lo tin un kampaña evangelístiko i esaki lo tuma lugar awe dia ocho, mañan dia nuebe i otro mañan dia dies di desèmber for di shete ora i media anochi pa nuebe ora i media anochi. E ta tuma lugar na Esso Heights Park na San Nicolas. Entrada ta gratis i. E ta pa bo skucha Palabra di Dios. E ta un kampaña evangelístiko di Iglesia Sendero de Vida Cristiana Misionera. I nan lo ta atrobe ocho, nuebe i dies di desèmber, shete ora i mei pa nuebe ora i mei anochi na Esso Heights Park na San Nicolas. Aruba. Tin dos or mas 21 minuut. Mientras tanto na pas na Shaba Pastry, Shaba Pastry nan ta oraño oraño, pero e super di mespel no ta oraño. E super di, awe mi ta pa un. Bo ta kere Brian ta pasa come tur caminda. Mainda el a manda un potret, e ta comiendo pastechi, mi sa kico. Awor e ta manda mi potret, e ta comiendo super di Shaba Pastry. Anto nan ta Hulanda. Nan ta Hulanda. Shaba Pastry cu su super di mespel sabro. Abo come e nomber e e e? No. Mucha. Di bo bay purbe no. Ami ta Nan come tin un super di super mi ta di come mespel. super di mespel di Sap Waver na final di Kaya Ice Grandi. cream di mespel. Ice cream ta ta. Awor aki nan bo ta haya super di Super. mespel. Awor mi ta bay pa un. Mi ta bai pa un, anto wak nan ta Hulanda, mira aki. Bai ku Anto, boka niki awa, anto sa wak, ta bira wak, malo di bia. wak, wak kon, wak e, e super ku, ku, ku nos amigo kon, wak e ta skondié, no, pero el a sali pa trae, mira aki, ata e super aki, ata nan inanan, nos amigunan di Shaba Pese ku nan super di mesplo, mesplo, ya bo sa mesplo, bai dale, bai dale, e ta bon den kon, laga nan yené, laga, laga e bai te abou den e kon, pasobra ora bo ta kome na final, bo ta manda e paparashe ei kompleto. Ya bo sa. Mira mane Kòrsou tambe bo. Eh, paparashe no se yama tempo ya Kòrsou, no? Tempo biba na Kòrsou. Biba na Kòrsou? No. Bai saka mi amigo Pachi Damon, e John Boy na aki. Bai kome na e truck di Sahara. Ha? Ya bo sa. Shonan, nos a keda na final di otro noticiero. Eh, Ami no ta ei mañan ni djaluna. Patrick lo ta ei. Mañan nos tin un entrevista ku e mama di e persona ku a fayesé. Awe Candy a papia. Nan despues ku Candy a papia nos ta kontakto ku e mama, nan a informá nos, nan yama nos. I mañan Patrick lo tin un entrevista ku e mama di e hóben ku a fayesé na Sabaneta i nan kier klaridat ariba nan morto pa nan tin question marks su tras. Nan no ta. Totalmente nan no acepta y nan ta sinti cu tin algo mas tras dje cos aki. Anto mañana nos ta papia cu e mama akinan y Scucha. pa nos scucha su banda tambe su informacionnan cu e ta bay duna. Keda pendiente. Nan ta nan mes ta bin cerca nos, nan mes a acerca nos, Candy a acerca nos, nos tin habri pa nan, microfon ta ey. E mester a bin caba fei cha poco dia caba e no a yega, el a yega awe. El a yega, ayer el a yega fei biahe. Ok, enton el a bin awe y mañan e mama lo ta kinan tambe pa papia riba e meun situacion. Y nos tin hopi informacion mas cu nos lo bay pasa tambe. Aruba danki, pasa un feliz tardi y nos ta topa cu mañan cu Dios su poder. Ami no lo ta ey, pero mi colega, mi hermano Patrick lo ta ey Y sigur sigur nos ta duna boso informacion na manera tur dia, pendiente tambe pa resultado di e e e e cao, e e e e mandato cu sindicato lo haya pa hiba gerencia ariba cao. Esaki ta loke e gerencia ke of esaki ta loke e sindicato ke? Esaki ta loke ta votando p'e awor. Nan ta votando p'e. Esaki ta loke ta riba mesa awor aki. Si no ta esey, awor nan mester bin cu un otro. Un oyente manda bisa nos cu web a bisa cu nan mester Aumenta prijs pa asina nan por sali for di e cifranan kòrá i pa nan Pero nan por ta aumenta awa? solvabel. Gobierno aumenta awa? Esei nan a bisa, nan a aumenta prijs, dus awa, pa motibu ku e situ e kompania di Ta den institushon kòrá. finansiero den kòrá. Pero e oyente ta bisa ku e aumento di salario ku bo ta duna bo trahadornan ta p'esei bo a aumenta awa, pasobra aki bo ta aki plaka ta bai. Dus hende ta kritiká, ta bon pa Pero e ruman, e gerensia di laga web sali mi bisa bo splika. ku gobierno mester komprondé si. Ku tur e oumentonan ku tin ultimamente ku tur kos, e ta afektá trahadónan di web, e ta afektá trahadónan ki fo, tur hende e ta afektá. Pero Ke bo men tin tur hende ta buskando oumento, Pascal. Pero bo tin ku duna tur e ori. Pasobra e ámtenar, e polis, e duanero, en haña. Bo repará FTA ta serando i yen cao nobo? Tur hende ta buskando adelanto. I esunnan ku tambe ta buskando adelanto i djamars mi tin papia riba dje, ta esunnan di Costa Linda. Nan ta bezig sta ta manera kore. I no ke para pa asina keda kla ke cao i a yega ora pa preshoná e persona ku ta na kabes, e GM ayanan, ku ke hunga hefe den mantenance, e ke hunga hefe den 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 cleaning, e ke hunga hefe tur kaminda ke hunga hefe i nan ta sinti asta ku e ta manera dikta demasiado i forsa e trahadónan i no por keda kla ku cao. Anto nos a bin riba dje djamas ku Dios su poder pa nos wak kon nos por yuda e trahadónan i wak si sindikato ta lanta fi soño pa asina bringa tambe pa e trahadónan no solamente tuma su nan plaka tur luna pero tambe I si e trahadónan ta sinti ku bo no ta keda kla ku sindikato A, tin sindikato B, tin C, tin D, tin tur. I awor ki ta chèns si bo no ta kontentu kuné bo por kambia awor. Bula afó. December. Bai na un otro sindikato ku si tin tempu pa bo. Un hende ku ta tuma sindikato na serio. I no ta praktiká sindikalismo a la part time. Esei bo mester. Un hende ku ta ocho ora pa dia, dieseis ora pa dia ta traha pa bo. Pero si abo komo miembro ta sinti ku e sindikato no ta no ta hasi loke abo kier òf no ta defendé bo korektamente, bo ta kambia di sindikato. Bo keda den e sindikato ku ta traha pa bo. Abo ta paga tur luna pa e no traha? No, e no ta bai asina. Tin dos ora i bintiseis minuut, oyente. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Awe ta djaweps, mañan djabièrnè nos ta atrobe klabá manera bolo preto na bruid pa asina nos trese e último informashonnan pa bo ku ta kontesé riba nos isla Aruba. Pasobra mientras tanto gobierno ta encendiendo luz no caminda no. Bo a ki potret aki? Pone mami. E potret aki ta encendiendo luz paso anto nos tin un guy masha critico tempo ta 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 ken tabata esun na San Nicolas e homber cu ta canta co tambe ay e. Keda politico? No, e ta un guy cu ta critico riba tur con San Nicolas. E ta ta co awor cu nos tin Hilario Donker. Ku ta krítiko i ta defendé su bario, su Lord distrito. Kobashi bo ke men. Lord Kobashi, tabata Sí, ko. tempo Bai ya, sosegá bai kaba. sosegá. Pero awor ke nos tin Hilario Donker ku ta krítiko, anto el a bai kuestioná pasobra bosnan ta kana hasi masha bunita me, pone lus na Carnival Village ku Merry Christmas, pare nan na grupo saka potret, masha nechi. Pero e di boso mester a bai hasi meskos ku boso hasi den Kaya Grandi kinan, bai sende lus, bai hasi den Kaya Grandi San Nicolas, pa boso wak kuantu dje lus e ta kimá. Den skuridat. Bosnan ta hasi politika barata, sende ki hasi manera ta ko, pero den Kaya Grandi San Nicolas ku tur e areanan ei ta den skuridat nan ta. Kaminda ku ta e kaya prinsipal di San Nicolas. P'esei mi ta duna un pluim pa nan Hilario, pero akinan si boso kore bai sende un sèt di lus ku DOW a pone pa bosnan. Pero mi ta wak DOW ta sali ku kurashi no, awa sushi, awa pretu ta kore tur rònt e isla. Anto Pa, pa, pa sende luz pa Londres sali. Anto pa, pa, pa hunga politiek. Ki mishi trato i DOW ta, ta saka portret ku politiko. Bo sa mester drecha awa sushi nan ku ta sali ki nan. Awe mi ainda mi bebe te un amigo di mi ku ta biba na Noord, San Miguel i nan. E ainda e awa di Bubal di Plaza krusa kaya drenta den e kasa di San Miguel. Uno DOW ta. Bo ta komo den ke men. I minister Earl Arends a, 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 a post esaki. Sí. Desea pueblo feliz go, pero esaki no ta yudando e pueblo awor aki. No, pueblo e aki ta pueblo den un ke, e no mester luz, pueblo mester kuminda. E e e PR stunt aki bo por hasi nan ora por, ora ku kos ta bon. No na e momentonan aki kaminda pueblo tin hopi disgusto. Dos or mas 28, pasa un feliz atardi i mañan merdia nos ta spera bo trobe un kuarto pasai diesdos aki na Bo Guia 88.9. Canal 55, Dutch Caribbean TV y bo ta mira nos tambe y bo por scucha nos mira nos riba 24 ora dot com, pagina Facebook y tambe riba nos pagina di YouTube. Pasa un feliz atardi. Te mañan.